Sí, Arnaldo. Ikatúpa chemoĩmi de coanfitrión solo para hacer algunas Ndaipóri problema. Lisandro, Arnaldo, buen día. Jorge. Haciendo buen aporte. Buen día, buen día, Arnaldo, va la puerta, angirũ. Hola, va la puerta, Gina, Rito, Mari, buen día. Tranquilo, pa. Hola, buen día. Buen día, ¿cómo andan? ¿Qué tal? Jorge. Rito, Mari, Arnaldo, ¿cómo anda? Jorge, Bien, bien, gracias, te va. Buen día, Humberto. Buen día, Juancito. Buen día, Rito. Vamos, me usé donde Julio Coreco, Ape, Opaisi, Guarón, Pilarense, Pilarense, Asunceno, San Juanino, Encarnaceno, Fabio Laureino. Qué bien, qué mucho. Yo soy de Ciudad del Este. Ciudad del Este, la pueblo. Ah, Ciudad del Este, pueblo. Sí. Ah, che rembireko ko zona pegua. Ah, pero guereko avei un poquitito variado allá en la congregación. Pero muchos paraguayos hay ahí entonces. Sí, está paraguayo. Hola, buen día a todos. Buen día, Sole. Hola, Sol. ¿Cómo? Déjala, déjala. Mira, tu teléfono también está roto. No, deja. Hola, Lisandro, mba'eteko vagina. La. Humberto. Ya, Lisandro, va el aporte. Hola, Rito. Buen día. Buen día para todos. Buen día. Buen día. Buen día. Buen día, Mauricio. Va el aporte. Buen día, Mandantero Mauricio. TV. Mauricio, buen día. Hola, Mauricio, día. buen día. Buen día, que no, Mauricio. Arnaldo Malaporte. Qué bien, y no. Ahora se chavo. Déjalo, por favor. Ehechaiko Arnaldo la che. Ehechaiko Arnaldo la che ka'a kai'úva hína. Ani, che no se hace convidado, mi simi. Irrito ve. Irrito mi oreko hína idea. Apoíma che. Ahí está Jorge. Jorge. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? ¿Los novios? Hola, buen día. Buen día. Siempre juntos, ¿eh? Qué bueno. Buen día, Ramón. Buen día, Betty. Buen día. Buen día. Buen día. Mba'eteko. Hola, Irene, Jorge. Jorge. Buen día a todos. Día, Irene, ¿cómo te va? Buen día. Hola, Jorge. Ah, no se escucha. No, porque no. Buen día a todos, entero B. Buen día. Buenos días para todos. Día. Hola, buen día. Julio Duarte, bienvenido. Bien, día de los novios hoy. Muchas gracias. Bienvenido, un gusto, un Buen día, gusto. Mario, va el aporte. Buen día a todos. Jesús dice que los novios. A lo mejor Jesús, ¿eh? El día de mi hermano el 21 de septiembre. Muy abrazadito, ¿eh? Qué bueno. Fernando Mienta, buen día. A lo mejor porque hace frío. Buen día, Jacinto. ¿Cómo te va? Mba'éichapa Jacinto. Bien, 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 bien. Jesús, ¿qué va a hacer? Hola Mario, buen día también. El ¿Cómo día, estás? el día de los novios el 21 de septiembre. Ah. Hola Mario, ¿qué tal? Buen Se día. están adelantando, ya está. Hola Mario, ¿qué tal? Buen día. Buen día. Hermano, nos queda un minuto para los saludos. Después, cuando el anfitrión nos silencia a todos, comenzamos la reunión. Nos queda un minutito. Saludo enteramente Hola, Cristi. a todos. Hola, A buen día, ¿qué todos. tal? ¿Cómo ¿Qué tal, Cristi? están? Vamos a entonar un cántico. Hola, Mirta. Hola, Fernando. Hola, buen día, ¿cómo está? Mario, Cristina. Bien. ¿Dónde está Cecilia? Hola, qué lindo verlos. Gracias. Lindo día, lindo día. Hola Débora, hola Sandra. Hola, buen día. Hola, Hola, Leo. buen día a todos. Buen día a todos. Hola Jesús, va el aporte, Emilio. Adelante. No, tranquilo. Julio Costediao, ave votación, no, haitiana votás y cuál Qué bárbaro. Se votó con alguien, una Con la candidato. Muy bien, hermanos, estamos en horario para dar comienzo a la reunión del día domingo. Muchas gracias a todos por estar presentes. La congregación Rosario Guaraní, OMEPM Tuichama ITI enterovéva, ko'ág̃a jaguarekóta peteĩ aty iporãitereíva, mba'ére. Bueno, primerorã ñahendúta peteĩ discurso bíblico, omopyenda Ñandejára Ñe'ẽ, a cargo del hermano Julio, Julio Duarte, que sacando cálculos ha hecho unos 1.400 kilómetros para estar hoy con nosotros. Ha upéi ñahesa'ỹijóta ñande revista Ñemañaha. Pero oñepyrũta de forma neporãva, japurahéita purahéi número 12. Ha upéi el hermano Julio nos hará la oración de inicio. Cántico número 12, he'i Jehová ore Jára tuichaitéva, y está basado en Éxodo, capítulo 34, versículos 6 a 7. Thank. Ñañembo'éta Jehovápe. Ore Apohare Jehová, reiméva yvága ru'ãitépe. Ko ñembo'e rupive, ore Jára, ore rayhuetéva, roñemoag̃ui nde resa renondépe, roñemboja ne rendápe, roagradece hag̃ua ndéve ko ára porãitére. Roagradecese ndéve Jehová por la vida, por la salud, hetaite mba'e porã reme'ẽ haguére oréve, ha avei reme'ẽ haguére oréve pe oportunidad, pe privilegio roimévo nde pueblo-pe, ne organización-pe, ore hermano-kuéra ore rayhuetévandi, ha rokomparti ko'ãichagua hi'upy espiritual, ko'ãichagua tembi'u oremokyre'ỹva ha oremongakuaáva. Jehová ore Jára, rojerurese ndéve por favor nde Espíritu Santo ko reunión ári, osẽ porãmbaite hag̃ua opa arreglo, umi oúva primera vez odisfruta hag̃ua, umi oñepyrũva hína oúramo ramo reunionhápe, toaprende porã umi mba'e oĩva ne ñe'ẽme, ha umi hermano ha hermana arémava ndeservíva, oiméramo ijeda, oiméramo ombohovái situación ijetu'úva, toĩ py'aguapýpe ha todisfruta ko reunión-gui. Toguenohẽ hikuái pe máximo provecho ikatuhag̃uáicha hekovépe upéi imbarete ha ipu'aka opa mba'épe. Rojerure Jehová nde Espíritu Santo ko discurso ári ha avei por el análisis de la revista Atalaya ñemañaha ñe'ẽsã'ijo osẽ porãmbaite hag̃ua. Péicha Jehová rohejáma nde pópe ko reunión ha roagradeseterei ndéve por la vida, por la salud, por el privilegio de ser tu testigo. Nde Ra'y Jesús rérape roñemboja Jehová ne rendápe. Amén. Amén. Muy bien, dijimos que hoy vamos a escuchar peteĩ discurso bíblico. Estará a cargo del hermano Julio Duarte, que sirve en la congregación Santa Rosa del Aguaraé, de San Pedro, Paraguay. Y escuche el título de su conferencia, Ndaipóri otro Jehováicha Ñandejára. Hermano Julio, lo escuchamos atentamente. Reñeporandúmapa alguna vez mba'érepa oĩ hetaite religiones ko múndope? Será piko oĩ heta dioses verdaderos o peteĩnte pe Dios verdadero? Kóa ko porandu iñimportanteterei ñambohovái porã, porque upévagui odepende jajavy o jajaserta hag̃ua ñamomba'eguasúvo Ñandejárape. En realidad, kóa ko problema o kóa ko situación ndaha'éi peteĩ situación ipyahúva, hermano-kuéra. Según pe libro bíblico e histórico de Génesis, el capítulo 4, versículo 26, Set ára guive oñemomba'eguasúma voi va'ekue ótro diospe ndaha'éiva Jehová. Ha upévango 6000 áñoma ohasa. Entonces, desde ese tiempo, la gente oñepyrũ oadora otros dioses avei, no solamente a Jehová. Ojepuru vai Ñandejára réra. Ha ñane tiempo peve, hetaiterei religiones oadora a muchos dioses. Por ejemplo, ikatu jacita pe sintoísmo, budismo, hinduismo ha pe religión de la cristiandad. Según oñemombe'u, pe hinduismo oguereko 330 millones de dioses. 330 millones de dioses oguereko pe hinduismo. Así que ha'ekuéra oadora heta Ñandejárape. Ha mba'e ikatu ja'e pe cristiandad rehe? Bueno, pe cristiandad oreko santos, oipuru amuletos omomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape, ha oreko la ifiesta patronal ha umícha. Pe cristiandad por todo el mundo, según ha'ekuéra ha'éva cristiano, oĩ ciudades oguerekóva el nombre del santo patrono, dependiendo de la fecha mba'e tiempo-pepa oñeconquista upe ciudad térã oñemoñepyrũkuri ojeiko upépe. Avei oĩ otra forma de adoración muy extendida ñane tiempo-pe, ha'éva hína la adoración de los deseos egoístas. Pévapa mba'éicha? Ehendúmapa alguna vez? Oĩ persona, por ejemplo, he'íva, Che ndaadorái ni peteĩ Dios-pe. Che namomba'éi Ñandejárape, namomba'éi Jesús-pe, namomba'éi la santokuérape. Che ndarekói Dios. Chéve g̃uarã la iñimportantevéva che traváho, akaru porã, avy'a che famíliandi, ajepasea ajepaseasérõ, ahecha pelíkula, amokõ. Chupe g̃uarã lo más importante es disfrutar de la vida. Oñeme'ẽ'ỹre en cuenta, péva ha'e la idios, pe ideseo carnal, natural. Ndaja'éi hína ha'eha peteĩ deseo incorrecto, nahániri. Pero chupe g̃uarã péva la iñimportantevéva. Entonces, al fin y al cabo, ikatu ja'e de que prácticamente todas las civilizaciones, prácticamente todas las culturas, avanzada o atrasada, oreko peteĩ dios o oguereko dioses oadoraha. Taha'e a un dios ancestral o a sus propios deseos. Pero mba'ére péicha? Ja'e haguéicha al principio, mba'ére oĩ hetaite religiones ko múndope? La Biblia ome'ẽ ñandéve peteĩ respuesta contundente pero sencilla. Iñimportanteterei jajepy'amongetami ko respuesta he'íva rehe. Segunda a los Corintios, el capítulo 4, versículo 4. Pehekamína chendive, por favor. Segunda a los Corintios 4, 4. He'i péicha. Ko'ã hénte ndojeroviái, pórke ko múndo Jára omohesatũ chupekuéra ani hag̃ua opilla mba'eve. Péicha umi notísia porã omimbipáva ha oñe'ẽva Crístore ndohesapéi hesekuéra. Cristo hína Ñandejára joguahaite. Pe iñepyrũme, peñekonsentramína la he'íva. Ko múndo Jára omohesatũ chupekuéra ani hag̃ua opilla mba'eve. Impresionante. Según la Biblia, oĩ peteĩ dios falso ipoderosoitereíva detrás de todas las religiones ndoadoraporãiva hína Ñandejárape. Según ko versículo, kóa ko dios falso oñehenóiva ko mundo jára omohesatũ la héntepe en sentido espiritual ikatu hag̃uáicha hikuái oĩ en confusión ha oadora a quien sea. Kóa ko Diospe g̃uarã, no importa mávapepa ñande jaadora. Jaadorápa Búdape, jaadorápa algún ídolo, algún santo o a nuestros deseos egoístas. Lo único ha'e oipotáva, ani ñamomba'eguasu pe Dios verdadero. Nañamomba'eguasúiramo pe Dios verdadérope, ha'e ja oganáma. Porque en realidad entero umi dioses falsos oĩva ha'e diferentes representaciones chupe g̃uarãnte. Japillápa la situación entonces según ko texto. Upévare, iñimportanteterei ñandéve g̃uarã ñañeporandu, Mávapa la Dios verdadero? Ikatu voi oĩ ñande apytépe he'íva, Che aime seguro ha'eha Jehová. Ha iporãiterei niko upéva, pórke oiméne nde restudia raka'e la Bíbliape térã restudia hína rehóvo ko'ág̃a ha rehecha pe Dios verdadéro ha'eha Jehová. Quiere decir de que rejerovia hese. Rejeroviápa hese umi mba'e reikuaáva, rehendu va'ekuére, térã umi mba'e ojapómavare hína nde rekovére? Nepytyvõmapa Jehová heta hendáicha? Upévare ko diskúrso rupive entéro ñaiméva ko'ápe ermáno ha ermanakuéra ha avei estudiantekuéra, jarekóta la oportunida jaikuaavévo Jehovápe. Jaikuaávo mba'éichapa ha'e omokunu'ũ va'ekue ipuévlope, oguenohẽ va'ekue chupekuéra jejopy vaígui ha oraha va'ekue chupekuéra hacia la libertad y hacia la protección espiritual. Kóa ko diskúrso ñanepytyvõta jajepy'amongeta hag̃ua umíva umi mba'ére. Jaleemína por favór ko téxto de Primera a los Corintios, el capítulo 8, versículo 5 ha 6, parte A. Kóa ko resolusión jaguerekose. Primera a los Corintios, capítulo 8, 5 ha 6, parte A. Umi hénte he'i oĩha heta dios yvágape ha ko yvy ape ári. Ha hetápe ohenói hikuái ore Dios ha ore Ruvicha. Péro ñande jaikuaa oĩha peteĩ Dios verdadéro añoite, ha'e hína ñande Ru yvagapegua. Ha'e ojapo va'ekue entéro mba'e ha ñandeapo jajapo hag̃ua ha'e oipotáva. Pepeve ikatu jalee. Kóa ko resolución jaguerekose. Jepe umi gente he'i ore ruvicha, ore Dios, a sus dioses, ñande pe Dios verdadero, pe Dios teetépe la ñamomba'eguasuse. Upévare, mba'e pruébaspa oĩ Ñandejára Jehová, pe Dios oñe'ẽva la Biblia, ha'eha pe Dios verdadero? Mba'e pruébaspa oĩ? Interesantemente, pe Salmo 113 ohai va'ekue, ojapo va'ekue peteĩ porandu, una pregunta que se le dice retórica, o sea, peteĩ porandu ndaha'éi ñambohovái hag̃ua, sino jajepy'amongeta hag̃ua. Jaleemína la ipregunta ha'e ojapo va'ekue, Salmo 113, 5. Kóva ko versículo ha'e la versículo karaku ko discurso pegua. O sea, ko discurso tema oñemopyenda kóva ko pregúntape. El discurso se llama ¿Quién es como Jehová nuestro Dios? Jaleemína guaraníme, Salmo 113.5. Máva piko ikatu oñekompara Ñandejára Jehová rehe? Ha'e oguapy itróno oĩva yvága Ha'e oguapy itrónope oĩva yvatete. Máva piko ikatu oñekompara Ñandejára Jehová rehe? Kóva ko pregunta retórica oreko una sola respuesta, ndaipóri oñekomparáva Jehováre. Pero es una respuesta que tenemos que darla en nuestro corazón, ñande py'aite guive ñame'ẽva'erã. Upévare ñande ikatúta ñakomprova ko discurso rupive Jehová orekoha pe poder ha Jehová orekoha umi cualidades oñekotevẽva he'i hag̃ua ijehe, Che ha'e pe Dios verdadero. Por ejemplo, Jehová oprotehe va'ekue Israélpe de Egipto, de Asiria, de Babilonia y otros enemigos. Ñande ñamenciona Egipto, Asiria ha Babilonia porque ko'ãva ha'e va'ekue imperios, potencias, tetã imbaretetereíva, ndaipóriva ipu'akáva hesekuéra. Peteĩ jeýpe umi asirio ojekalkulárõ guare ohotaha okonkista Israel, he'i voi hikuái, Opereréta cherehe, peteĩ ryguasu kuru operereháicha ñanderehe pono ñamonda chugui hupi'a. Péro lomímonte che ahundíta chupekuéra. Peteĩ proféta rupive Jehová he'ika va'ekue umi asirio opensáva. Así ke upéicha ohecha va'ekue umi asirio al puévlo de Jehová. Ñañe'ẽmimína michĩmi a través de este discurso de mba'éichapa Jehová oprotehe va'ekue ipuévlo Israélpe. Por ejemplo, ñañepyrũ Egíptore. Pe Egíptope oĩ va'ekue pe omandavéva, ha'éva pe faraón, ha'e oñekonsidera voi el hijo de un dios. Ha'e oñekonsidera pe dios del sol hérava Ra ra'y. Ha avei oje'e va'ekue hese ha'eha la encarnación de Horus, peteĩ dios con forma de halcón. Ha la hénte oñemboja jave la faraón rendápe oñemongeta hag̃ua hendive térã ojerure hag̃ua chupe favór, oipuru va'ekue oipuru va'erã kuri ko'ã título, Dios poderóso o el Eterno. Péicha he'i va'erã chupe hikuái. Así ke la faraón realmente okreete voi ha'eha peteĩ Ñandejára. Péro añetehápe, la istória ohechauka kóa ko dios de Egipto ha avei entéro umi otros dioses de Egipto ndaikatúi va'ekue ohundi umi israelítape. Oiméne penemandu'a peteĩ jey hikuái he'i hetaitereíma onase la mitã ha jajukapaite va'erã umi kuimba'e'i, umi kuñánte jahejáta, pono ág̃a hikuái ou hetaiterei ha opu'ã ñanderehe. Ndaikatúi kuri ojapo hikuái upéva. Upéi Jehová ohecha og̃uahẽmaha la tiémpo omosãso hag̃ua ipuévlope, ha ombou diez plágas. Káda una de las plágas jaleéramo ha jahekáramo informasión bíblica del antiguo Egipto, jahecha de que káda una de las plágas ha'e va'ekue peteĩ tovajepete a los dioses de Egipto. Ha'ekuérango oadora umi ju'ípe, umi vakápe, umi tóro, umi guyrápe. Cualquier animal casi oadora hikuái. Mbutu jepe Jehová omondo va'ekue chupekuéra, así que oiméramo ja'e oadoráne hague mberu, ndajaikuaái, ikatu oadoráne ra'e aí hikuái mberúpe. Péro ndajaikuaái. La cuestión es que Jehová ouka chupekuéra peteĩ tova jepete omondóvo chupekuéra diez plaga, ha pe diez plagas rupive ha'ekuéra opilla Jehová ha'eha pe ipoderosovéva. Péro upéi Jehová he'i umi israelítape osẽ hag̃ua Egíptogui, ha upépe ipochy jey, ipochy jey faraón ha ipochy jey la ipuévlo. Ha oñepyrũ omuña umi israelítape pe mar Rojo mboypýri peve. Jahechamína mba'épa oiko upérõ guare. Ikatu jalee Éxodo, pe istória oiko va'ekue Éxodo capítulo 14-pe. Ko'ápe opyta registrado mba'eichaitépa oiko va'ekue pe último encuentro orekóva umi israelita umi egipcio-ndi. Éxodo 14 ha jaleéta 25 guive 28 peve. Ñamañamína mba'épa Jehová oñepyrũ ojapo hesekuéra. Éxodo 14, 25 al 28 he'i, Ha'e oñepyrũ orrueda'opa chuguikuéra umi ikárro. Upévare umi egipcio sarambi sorokuépe oho. Upéicha rupi he'ijoa hikuái, Jahapáke ko'águi, pórke Jehová oñorairõ hína ñane kóntrape umi israelita rehehápe. Ha Jehová he'i Moiséspe, Eipyso nde po pe mar ári, ikatu hag̃uáicha pe y oho jey hendaguépe ha ojaho'i umi egípciope, umi isoldadokuéra kavaju arigua ha pe ikarrokuérape. Moisés pya'e oipyso ipo pe mar ári, ha ko'ẽjúvo pe y oñepyrũ ou jey hendaguépe. Umi egipcio katu odipara ha oñeha'ã osẽ pe márgui, péro Jehová ojapete chupekuéra pe mar mbytetépe, ha pe y ou jey hendaguépe ha ojahogapaite. Faraón ehérsito oiko va'ekue umi israelita rapykuéri. Ojahogapaite umi soldádo ohóva umi kárro de gérrape ha kavaju ári. Omanombaite hikuái, ni peteĩ ndojesalvái. Nde reime rire upépe, hermano ha hermanakuéra, mba'épa eréne pe salmista oporandúvo, Quién es como Jehová nuestro Dios? Erétapa nde aduda ndaikuaái? Ñamañamína ko ilustrasión aprepara va'ekuére. Según la historia bíblica, tres millones de persona okrusa va'ekue pe mar Rojo Jehová oavrírõ guare. Okrusa por el lecho del mar Rojo. Ñamoĩ chupe Jehová oavri rire pe lecho del mar más o menos 1.6 kilómetros. O sea, la ruta Jehová oavría pe mar mbyte rupi torekóramo, orekóramo kuri 1600 metros ipe, entonces pe y por lo menos orekova'erã 30 metros de altura. Mba'érepa la oimeva'erã peichaite a lo mejor Jehová oavri pe mar? Porque 3 millones de personas oikotevẽ peteĩ espacio de 7.7 kilómetros cuadrados okrusa hag̃ua. Ñamoĩ chupe la gente oñemoĩmbaite péicha ojoykére. Ndaipóri oipysóva ipo, ni ijyva. Ojoykerepaite. Pe jakolokaháicha la piso ñande kotýpe, ojoykerepaite. 7.7 kilómetros cuadrados de espacio oñekotevẽ. Así que peteĩ pyharépe okrusa hag̃ua péva pe cantidad, posiblemente algo así Jehová oavríne ra'e. 1.6 kilómetros, 30 metros de altura. Ha oiméne katuete pe columna de fuego okrusáva pyharekue ha Jehová ombohesape chupekuéra pe tape. Omoñandukáne ra'e umi israelítape, umi itujáva, umi imitãvape ha umi mitãmimíme, oĩrõguáicha peteĩ akuáriope. Alguna vez parehóma peteĩ akuáriope. Jahecha pe vidrio guive umi pira'i, ajépa. Péro oiméne katuete ha'ekuéra ndaha'éi pira'i la ohecháva. Oiméne ohecha ra'e hikuái umi grandes monstruos marinos Jehová okrea va'ekue. Cachalote, la ballena azul, piraña, tiburón, pulpos. Ha oiméne ra'e katuete oĩne ra'e más que uno omoingéva ipo ha he'õ chugui la ipo. Ha onohẽ péro la y ndo'ái hese, térã ohypýi hypýine ra'e chupekuéra pe y. Ajépa iñinolvidable ko mba'e ja'éta voi ñande. Serápa umi israelita por generaciones imandu'a ko suceso rehe? La historia demuestra de que hesarái hikuái Jehovágui hasta que al final ou oadora otro dios-pe ha hasta que finalmente ou ojuka Jesús-pe. Jahechamína mba'épa Jehová ojapo umi asirio ohundisérõ guare umi israelitakuérape. Ko'ág̃a jaleéta Segundo de Reyes, capítulo 19. El segundo libro de los Reyes, el capítulo 19. Ha ikatu jalee versículos 32 guive 35 peve. Jehová ipochy ko'ápe Senaquerib ha isoldadokuéra kóntrape. Ha Jehová he'i, Segundo de Reyes 19, 32 al 35-pe. Upévare Jehová he'i kóicha, Rréi de Asíriare, ndoikemo'ãi ko siudápe. Ndopoimo'ãi ni peteĩ flécha ko'ápe. Ndoumo'ãi eskúdo reheve ko siudápe, ni nomopu'ãmo'ãi peteĩ rrámpa oataka hag̃ua ko siuda. Pe tape ou haguérupi oho jeýta, ndoikemo'ãi ko siudápe, he'i Jehová. Che adefendéta ko siuda ha asalváta, che réra rehehápe ha che siérvo David rehehápe. Upe pyharépe, upe pyharépe voi Jehová ánhel ou ha ojuka 185 mil kuimba'épe umi asírio kampaméntope. Ha umi hénte opu'ãvo pyharevete ohecha kompletoite umi te'õngue. Mba'érepa Jehová ojapo kóichagua salvasión? Pe versíkulo 34 Jehová he'i, Che réra rehehápe, ha che siérvo David rehehápe. Jehová oipota va'ekue umi asírio oikuaa ha'e ha'eha pe Dios verdadéro. Según pe versículo 35, pe pyharépe Jehová ánhel ojuka 185 mil kuimba'épe. Ha umi hénte opu'ãvo pyharevete temprano, ohechántema la te'õngue. Entonces, ñamoĩna chupe, jajapomína jey peteĩ cálculo. Ñamoĩ chupe las nueve de la noche Jehová ánhel oñepyrũ hague ojuka umi asíriope. Ha las cinco de la mañana-pe g̃uarã ja ojapopámarã la itrabajo, porque pyharevete temprano opu'ã la hénte ha ohecha umi te'õngue. Entonces oime rire ko ánhel omba'apo peteĩ cálculo-nte kóva, desde las nueve de la noche hasta las cinco de la mañana, ocho horas. Upéva he'ise ojukava'erãha 23.000 personas por hora, 385 tapicha por minuto, seis o siete por segundo. O sea, ñande jajapo péicha ha seis o siete ma ha'e ojukava'erã. Ikatu hag̃uáicha ocho hora-pe 185.000 personas iko'ẽ te'õngue. Una vez más ja'e, mba'érepa Jehová ko'ã mba'e oheja registrado ñandéve en la Biblia? Ko'ẽrõite ñande ñambohováita hína peteĩ situación ijetu'uetereíva, peteĩ situación la Biblia ohenóiva chupe jehasa asy guasu. Upe upe tiémpope tekotevẽtereíta jajerovia Jehováre ha tekotevẽtereíta jahechauka añetehápe ñande ha'e ha'eha la ñane confianza. Upévare ko'ág̃a ñande jaestudiávo ko'ã mba'e oguereko ñanderehe ko efecto jahecháva ko ta'angápe. Upe jahecha peteĩ hermana ojepreparáva hína opredika hag̃ua. Ha ha'e ojepy'amongeta ág̃a pe jehasa asy guasu ou vove ha finalmente ou og̃uarã pe ñehundi. Katuete ko'ág̃a ha'e ojerovia ojapo hag̃ua la Jehová oha'arõva chugui. Umi umi mba'e omombarete chupe ha ñanemombaretéta avei ñandéve ikatu hag̃uáicha japredika kyhyje'ỹme ko tiémpope ha ág̃a oñepyrũ vove jehasa asy guasu jajerovia hag̃ua Jehováre. Ko'ã mba'e Jehová ojapóva ohechauka ha'e ha'eha la Dios verdadéro. Péro avei umi kualida ha'e oguerekóva ohechaukánte avei ha'eha la Dios verdadéro. Umi kualida Jehová orekóva ndaha'éi cualidades muertas, sino cualidades vivas ojehecháva en cada uno de sus siervos. Ojehecha nderehe, ojehecha nde familia rehe, umi hermano ne congregación-gua rehe. Ojehecha ñanderehe, ikatu hag̃uáicha umi hénte ipy'aporãva omaña umi umi kualida rehe. Mamína mba'éichapa ha'ekuéra ojoayhu. Emañamína mba'éichapa ha'ekuéra ojorrespeta. Pemañamína mba'éichapa ha'ekuéra okuida umi mitã rehe. Umi mitãva jepe iñarandu, otoma buenas decisiones hekovépe. Mba'épa pepensa hermanokuéra, péicha la hénte he'ívo, mávapepa omomba'eguasu? Omomba'eguasu al Dios que adoramos. Upévare jahechamína alguna de las cualidades Jehová oguerekóva, porque hetaiterei cualidades oguereko. Jahecháta alguna de las lindas cualidades ha ñamencionáta brevemente mba'éichapa ñande ñaha'anga chupe. Jaleéta, por ejemplo, primero, primer libro de Samuel, capítulo 2. Primer libro de Samuel, capítulo 2. Ha ikatu jalee versículo 2. He'i pépe, Jehová, nde niko nepotĩeterei, ndaipóri ndeichagua, ndaipóri avave ikatúva oñekompara nderehe. Ñandejára, nde rejogua peteĩ ita imbaretévape, ndaipóri nderupytýva. Ko'ápe Jehováre he'i ipotĩetereiha, ndaipóri oñekomparáva hese. La santidad ha'e peteĩ cualidad exclusiva de Jehová. Mba'éichapa ñande ikatu ñaha'anga Jehovápe ha ñanepotĩ avei, principalmente en sentido espiritual, avei físico ha opa hendáicha, pero principalmente en sentido espiritual? Ñane ñe'ẽrendúvo umi mba'e he'íva Ñandejára Ñe'ẽ la Bíbliape ha ñamoĩvo en práctica ko'ã mba'e, ikatu ñaha'anga Jehovápe a un grado relativo. Avei, káda ves ke ñañembo'e Jehovápe ha jajerure chupe pe ijespíritu sánto tome'ẽmi ñandéve ñandegia hag̃ua, ñande ñaha'anga hína Jehovápe en la santidad. Péva pe kualida oatrae umi hénte imánsovape, umi hénte ipy'apy porãva ha ipy'apy potĩvape. Ha'ekuéra ñanderechávo, ñande ñañeha'ãha ñanepotĩ opa mba'e ja'évape, ñapensávape, ñande retépe ha en sentido espiritual, katuete hikuái avei oadoraséta Jehovápe. Upévare Jehová puévlo ndoipurúi ta'anga ni ndoipurúi mba'eve materiál omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Entero ya ñakonoséva lo que es ir a un salón del reino. Jaikuaa de que jaiko peteĩ salón del reino-pe ha'e peteĩ óga ipotĩva, inmaculado, ojepurúva oñemomba'eguasu hag̃ua Jehovápe dignamente. Ndaipóri mba'evete ta'anga oñemomba'eguasu hag̃ua chupe. Noñekotevẽi upéva. Otra cualidad Jehová oguerekóva, ha ha'éva voi pe cualidad principal ha'e oguerekóva, oñemombe'u ñandéve Primera de Juan capítulo 4 versículo 8-pe. Primera de Juan capítulo 4 versículo 8. Jahekamína chendive, por favor. Primera de Juan capítulo 4 versículo 8 he'i: Pe ndoporohayhúiva ndoikuaái Ñandejárape, porque Ñandejára ningo mborayhu. Kóva ha'e pe única cualidad he'ihápe voi Ñandejára ha'eha upéva. Nde'íri ko'ápe Ñandejára oreko mborayhu, nahániri. He'i Ñandejára ningo mborayhu, ha'e voi pe mborayhu. Ha Jehová ojapo al hombre a su imagen, ñandeapo va'ekue ijoguaháramo. Upévare ñande ikatu ñaha'anga chupe. Pe mborayhu jarekóva ñanemomýi jahayhu hag̃ua ñane ermanokuérape ko múndo jerekuévo. Che, por ejemplo, añekonekta penendive desde casi, casi 2000 kilómetros allá. Ha ñahendúma haguéicha oje'i, che amañávo penderehe ha añemongetávo penendive, ha'ete ko ñande amigo de toda la vida. Ha peẽ oiméne peichaiténte avei peñandúva. Péva pe mborayhu Jehová ñanepytyvõva jareko hag̃ua iñorganisasiónpe rupive ikatu ñañandu peichagua mborayhu ojuehe. Jahayhu ñane ermáno no importa de qué país, no importa de qué raza, mba'e kolórpa oreko, mba'épa la ikultúra, mba'épa la icreencia, mba'e, mba'épa la icreencia en cuanto a la cultura, sino la creencia espiritual peteĩmbaite. Ñande jaguerovia Jehová ha'eha pe Dios verdadero ha ha'e ha'eha pe fuente del amor. Avei ko'ã ko mborayhu ñanepytyvõ ñaipytyvõ hag̃ua a las víctimas de los desastres naturales. Ko'ág̃a rupi oĩ hetaiterei desastres naturales ha hetaiterei gente ohasa asýva. Ñande como siervos de Jehová ñaha'anga chupe ñaipytyvõvo a todo lo que podamos. Ñaipytyvõ chupekuéra avei ñamombe'úvo chupekuéra pe marandu porã. Japorohayhúgui japredika chupekuéra. Pe podér ha'e ótra kualida Jehová oguerekóva. Según Isaías 40, 25 ha 26, Jehová ome'ẽ órden umi estréllape ha oipapa voi, ha oikuaapaite mboy mbyjápa oĩ ha káda únope héra rupi ohenói. Oiméne katuete ñande apytépe oĩ álgien ijedáva térã hasykatúva. Ha ikatu voi entéro ñañeporandu, mba'éichapa jepe a lo mejor ñande porte'i ikatu ñaha'anga Jehovápe en cuanto al poder, siendo que Jehová peteĩ ipoderosoitereíva? Jahejamína jey la Biblia tohechauka ñandéve mba'éichapa. Segunda a los Corintios capítulo 4, versículos 7 ha 8-pe. Segunda a los Corintios capítulo 4, versículos 7 ha 8-pe. Ore ningo rojogua umi kambuchi ojejapóva pe ñai'ũgui ha orekóva hyepýpe peteĩ tesóro. Upéicha rupi ojekuaa porã ore rorresivi hague pe podér umi ótra hénte ndorekóiva. Ko podér ningo ndaha'éi oremba'e, síno ou Ñandejáragui. Umi provléma ojeliapa orerehe, péro ndaha'éi upe haguére ndaikatuvéimava roku'e. Sapy'ánte ndoroikuaái mba'épa rojapóta, péro siémpre oĩ jey peteĩ tape rosẽ hag̃ua. Ko téxto ohechauka la rrealida de múchos siérvos de Jehová. Jehová pytyvõ ha Jehová pu'aka rupive hetaiterei mba'e jajapo. El hécho de ke oiméramo nde nderasy o rehasa asy hína, ha lomímonte reservi Jehovápe, péva ha'e peteĩ muéstra reha'angaha reikóvo Jehovápe. Repermiti umi ótra hénte ohecha Jehová ipoderosoha umi mba'e ojapóva rupive nderehehápe. Jehová nepytyvõvo rehasa asýramo jepe, ha nde esegíramo jepe ndeguápo, esegíramo ndeguápo jepe ehasa asy, entónses ehechauka Jehová ipoderosoha. Peteĩ última kualida ikatúva ñañe'ẽ Jehová orekóva ha'e pe santida, pe aran, pe sabiduría, perdón, pe santida ha'e pe primero ñañe'ẽ va'ekue. Pe última kualida entonces ikatúva ko'ág̃a ñañe'ẽ ha'e pe arandu, pe sabiduría. Mba'éicha ikatu ñaha'anga Jehovápe kóva ko kualida jaipurúvo? Pe kárta de Santiago, capítulo 1, versículo 5 al 7, he'i jajerureva'erãha Ñandejárape arandu, ha ndajadudaiva'erãha pórke ha'e katuete ome'ẽta ñandéve. Entonces, ko'a peve ñande ñañemongeta de algunas cualidades porãite Jehová oguerekóva ha mba'éichapa ikatu ñaha'anga chupe. Santidad, mborayhu, poder, justicia ha arandu. Ko'ã mba'e rehe ñañe'ẽ ko'ápe. Ha avei jahecha kuri ko discurso rupive mba'éichapa Jehová osalva ipuévlope. Incluso nañamañambái hína todos los actos de salvación Jehová ojapo va'ekue. Solamente alguno rehente ñañe'ẽ. Entonces mba'éichapa nde rembohováine pe porandu he'íva kuri pe Salmo 113, 5? ¿Quién es como Jehová nuestro Dios? O mávapa ikatu ñakompara Ñandejára Jehová rehe? Ajépa nahániri ndaipóri ótro Dios ha'eichagua. Ha'e añoite ha'e pe Dios verdadero. Pe Carta a los Romanos, capítulo 1, versículo 20, pe apóstol Pablo he'i va'ekue de que pe creación, a pesar de que pe creación noñe'ẽi, umi planta, umi animal, ko yvy ha ko universo completoite, oñe'ẽ ha omombe'u hína Jehová ha'eha pe Dios verdadero. Ñandépa mba'e jajapo? Ñande ikatúva ñañe'ẽ, ikatúva ñapensa. Ñande jareko pe privilegio tuichavéva. Ñamañamína, por favor, pe último versículo jaleétava ko discurso-pe, Isaías 43-pe. Isaías 43, 10 ha 11. Jehová he'i, he'i Isaías 43, 10 ha 11. Jehová he'i, Peẽ hína che testígo. Peẽ ningo che siérvo che aiporavo va'ekue. Ajapo upéva ikatu hag̃uáicha chekuaa ha pejerovia cherehe. Ha pentende hag̃ua che núnka nakambiaiha. Che siémpre el mísmo. Che mboyve ndaipóri va'ekue ni peteĩ Dios, ha che rire ndaipóri avei. Che hína Jehová, ha che añoite pende Salvadór. Ñamombe'úkena la héntepe, ermáno, amigokuéra, entéro ñaiméva presénte, jaaprovechákena oportunida ñamombe'u hag̃ua la héntepe de ke jepe ko múndope oĩ hetaite rreligiones ha hetaite dioses. Umíva umi rreligiones, umíva umi dioses ndaikatúi oñekompara al úniko Dios verdadéro Jehová. Jajapókena ko téxtope he'íva, jaipuru pe priviléhio oñeme'ẽva ñandéve, jaguerahávo ñande ati'y ári Jehová réra porãite ha marangatuete. Jasegi ñaipytyvõ umi héntepe oikuaa hag̃ua ndaipóriha ótro dios kómo Jehová. Ág̃a ou vove Armagedón, ha'e oipuru jeýta pe ipodér inalkansávle ñandesalva hag̃ua ha ñanemoinge hag̃ua peteĩ múndo iporãitereívape, ha'e opreparávape entéro umi adorávape g̃uarã chupe añoite. Gracias, amante hermano Julio, y por ahí treine conferencia, lo agradecer de por la buena disposición. Ahora maitei entero veo peguarã avei upe al lado. Así que gracias, Julio. Muy bien. Gracias ahí a todos, queridos hermanos, por la muy buena peñatende por ahí haguére. Agui jahasáta entonces jahesa'ỹijo hag̃ua ñande ñemañaha ikatúramo. Ha upearã japurahéita primero ñande purahéi ryru número 114. Pépe he'i ñane paciencia-kena, japurahéita hatã porã. Ñane. Muy bien. Ko árape entonces jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha, jaseguíkena Jehová ejemplo ha ñaaguanta ha'éicha. Ipyenda hína Lucas 21, 19 ha he'i, Peaguantáramo pe fin peve, pesalváta pende rekove. Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve ikatúramo? Sí, familia Fernando, por favor. Gracias, Rito. Enterove ningo jareko problema, ha heta umíva ndaikatumo'ãi osolusiona ko'ag̃aite, upévare ñaaguantámante va'erã. Péro ndaha'éi ñande hénte la jajapóva hína upéva. Jehová voi oaguanta hína heta mba'e. Ko artíkulope jahecháta nueve umíva apytégui. Jahecháta avei umi mba'e porã ojehupytýmava Jehová oaguanta haguére ha mba'épa ikatu ñaaprende iñehémplogui. Muy bien, gracias Fernando. Iporãiterei nde lectura ohechukáva ñandéve ko'ápe la jahechátava. Ajépa? Muy bien, ñañepyrũ hag̃ua entonces ñamoñe'ẽta el párrafo 1 ha 2 ha upearã ñahendúta ñane hermano Carlos Inframpe, por favor. Pe aty guasu, pe aty guasu tres día-gua áño 2017 peguare orekókuri ko téma iñimportánteva ha ñanemokyre'ỹetéva, Aníke eñentrega. Upe prográmape jahechákuri mba'éichapa ikatu ñaaguanta jarekóramo jepe heta provléma. Ohasáma ningo cuatro áño oikohague upéva ha ñande jasegi gueteri ko'ápe ñaaguanta hína ko múndo añáme. Mba'e provlémapa rembohovái ra'e? Omanópa ra'e ndehegui peteĩ nde rogaygua térã peteĩ ne amígo rehayhuetéva? Ndejagarrápa ra'e peteĩ mba'asy igráveva? Ijetu'úpa ndéve ko'ág̃a nde rekove nde edavéma rupi? Ndépa resufri hína nde rupyty rupi peteĩ desástre naturál, persekusión térã pe violénsia káusare? Ndépa rehasa asy hína pe pandémia covid 19 káusare térã ndejagarra haguére ótro mba'asy? Hi'ĩtéma ningo ñandéve og̃uahẽ pe día opytatahápe tesaráipe entéro ko'ã mba'e vaiete, upe tiémpope nañanemandu'amo'ãvéima umívare ha núnka mas ndoikomo'ãvéima. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Isaías 65, 16 al 17. Omoñe'ẽta ñande Gladys, por favor. Gladys Gómez. Che avendesíta oimeraẽ oñeha'ãvape ohupyty heta vendisión. Che hína pe Dios verdadéro ha oimeraẽ persóna ojapóva peteĩ huraménto ohuráta cherehe, che hína pe Dios verdadéro. Umi mba'e vai oiko va'ekue yma opytáta tesaráipe. Aipe'aitéta umi mba'e vai anivéma hag̃ua ohecha. Ahecha, pórke che ajapo hína yvága ha yvy pyahu ha avave naimandu'amo'ãi umi mba'e oiko va'ekuére yma, umíva ojeietétama pene korasõgui. Muy bien, gracias Gladys, iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, Mba'e promésapa oĩ Isaías 55-pe ñanepytyvõva jasegi hag̃ua ñaaguanta? A ver, hermana Alvisa. Ko'ág̃a jahasa heta situación ijetu'u, como por ejemplo la edad avanzada, rosufri peteĩ desastre natural, persecución, violencia. Y ko'ág̃a asyha hína pe pandemia de COVID-19 káusare. Pero pe promesa de Ñandejára que upe tiempo nañanemandu'amo'ãvéima umívare ha nunca más ndoikomo'ãvéima. Upeichaite, muy bien. Hermano Osvaldo. Sí, añetehápe iporãiterei ko ñande estudio ñepyrũnguévo he'ívo pe oñe'ẽ pe tema de asamblea 2017 peguare he'ívo aníke eñentrega. Ha jahecha haguéicha pe texto añetehápe ome'ẽ ñandéve esperanza avei pe tema de asamblea jajapóvo ani hag̃ua ñañentrega porque Jehová katuete ñanepytyvõta entéro mba'e jahasávape ha avei he'ívo ñandéve opytataha tesaráipe umi mba'e jahasáva ko'ág̃a ko'ytevéntema. Upeichaite, Osvaldo. Upévare ko'ã seis porandu oĩva ko'ápe, alguno de estos jahasáramo hína ñande, ikatu jasegi ñakonfia Jehováre. Ajépa? Muy bien. Ñamoñe'ẽmína pe párrafo 3-pe jahecháta mba'éichapa Jesús oĩ he'iva'ekue. Añetehápe ijetu'u jaiko ko múndo añáme, ha amo gotyo ikatu voi hína ñambohovái umi situasión ivaivéa jeýva. Jahechakuaa upéicharõ tekotevẽha jasegi ñamombarete ñane aguánte. Mba'érepa? Pórke Jesús he'i va'ekue voi, Peaguantáramo pe fin peve, pejesalváta pende, pesalváta pende rekove. Ifasilve ña, ñandéve jasegi hag̃ua ñaaguanta ñapensáramo oĩha avei ótro oaguantáva hína umi provléma ñande jareko haguáicha. Mba'épa jajapo va'erã ko'ág̃a ha mba'épa? Sí, familia Ramírez. Debemos seguir fortaleciendo nuestro aguante. Jesús lo explicó por qué debemos hacerlo al, de, al decir, con su aguante salvarán su vida. Muy bien, Lisandro. Iporãiterei. Excelente, hermano Rafael. Bueno, ha iporãiterei ko párrafo ajéva porque Jesús voi he'i aja ñandéve peẽ peaguantáramo pe fin peve pesalváta pende rekove. Ajépa jahecha, ajépa mba'éichapa Jesús he'i porã ñandéve ajéva porque he'i ñandéve avei ke ifaciletaha jasegi ñaaguanta ñapensáramo oĩha oĩha avei ótro oaguantáva hína umi problema ñande jarekoháicha. Jaikuaa ajépa ñande enterovete jareko problema, ndaha'éi ajépa la jastudia haguére la Biblia nde ndajarekóiva problema. Siempre jareko problema, pero ñande ñañeha'ã ñaaguanta ha ñasupera ajépa eh, ko jarekói piko conocimiento eh, ko Jehovágui ajépa ikatu ja, jasoporta la situación. Upeichaite, Rafael. Muy bien, iporãiterei el comentario. Jahechamína entonces mba'éichapa pe ejemplo Jehová ohejáva ñandéve oasegi oaguanta. Ajépa ñamoñe'ẽta el párrafo 4, por favor. Nde micrófono, hermano. Mávapa omoĩ hína ñandéve pe ejemplo de aguante iporãvéva? Ñandejára Jehová. Ne sorprendépa upéva? Oiméramo upéicha, epensami ko'ã mba'ére. Ko múndo oĩ pe Diablo poguýpe ha upévare henyhẽte provlémagui. Péro Jehová oreko pe podér ohundi hag̃ua peteĩ tesapirĩpe ko múndo ha opaichagua provléma. Péro ha'e oha'arõnte hína pe día ojapo hag̃ua upéva. Ñandejára osegi hína oaguanta og̃uahẽ meve pe tiémpo ha'e oiporavo va'ekue upearã. Jahechami ko'ág̃a nueve mba'e Jehová odesidi va'ekue oaguanta. Mba'érepa ikatu ja'e Jehová omoĩha ñandéve pe ehémplo de aguánte iporãvéva, ermáno Marco? Claro, ko mundo henyhẽteiterei problema, porque jaikuaa porã que ko mundo oĩ pe diablo poguýpe. Pero Jehová oreko pe poder ohundi hag̃ua pe tesapirĩme ko mundo ha opaichagua problema. Ha'e oha'arõnte hína pe día ojapo hag̃ua upéva. Pero Jehová osegi hína oaguanta og̃uahẽ meve pe tiempo ha'e oiporavo va'ekue upearã. Upeichaite, Marco iporãiterei. Sí, familia Cuenca, por favor. Sí, es un artículo interesante este para nosotros porque por mucho tiempo el esclavo siempre ha sacado ejemplos a quien imitar en lo que respecta a aguante. Siempre ha sido sus siervos fieles, tanto en el presente como en la antigüedad. Hasta de Jesús mismo se nos ha analizado artículos de cómo Jesús fue un ejemplo de aguante. Pero en este artículo es interesante porque es como que Jehová es el ejemplo de aguante a la cual nosotros tenemos que seguir constantemente. Upeichaite, Ramón, muy bien. Mauricio. Ha avei pévape espera orekóva Jehová hína ojapo hag̃ua oacciona hag̃ua hína itiempoitépe. Ñanebeneficia enterovetévape hína porque Jehová ha la itiempo ha'e perfecto ha la iñimportantevéva hína odemostráta hína al final Satanás ijapuha ha entero mba'e Satanás opreparáva ikóntrape. Upeichaite, Mauricio, muy bien. Upévare jahecháta entonces umi nueve mba'e Jehová odesidi va'ekue oaguanta. Pe subtítulo he'i, Mba'e mba'épa Jehová oaguanta hína? Ñamoñemína párrafo 5, por favor. Omongy'a héra. Jehová ningo ohayhu héra ha oipota voi enterove orrespeta upéva. Péro ojapóma hína 6000 áño oñepyrũ hague oñemongy'a héra porãite. Upéva oñepyrũ va'ekue pe hardín de Edénpe pe Diablo he'iséva oñe'ẽvaíva ótrore, he'írõ guare Ñandejára nome'ẽseiha Adán ha Évape peteĩ mba'e oikotevẽva hikuái ovy'a hag̃ua. Upe guive oñemboja rei Jehováre nomereseiha ñandéve umi mba'e añetehápe ñaikotevẽva. Jesús ojepy'apyeterei va'ekue ha oĩ guive Itúva réra. Upévare ha'e ombo'e idisipulokuérape oñembo'e hag̃ua kóicha, Ore Ru reiméva yvágape, toñesantifika nde réra. Mba'éichapa oñemongy'a Jehová réra ymaite guive ha mba'éichapa nde reñeñandu upévare? Sí, hermana Beatriz. Gracias, Guirrito. El párrafo en Isaías 42, 8 muestra, Jehová dice, este es mi nombre, ¿no? Y durante 6000 años se ha manchado este hermoso nombre, con el cual tenemos tantas, tantas, tantas promesas, ¿no? Y comenzando desde el jardín, el enemigo de Dios, el calumniador, lo acusó de dar a Adán y Eva lo que necesitaban. Y es interesante porque no cuestionó su poder, sino detalle en cual puede entrampar a las personas, a nosotros mismos. Y desde entonces lo ha acusado falsamente, ¿no? De negarnos lo que necesitamos. Y esta preocupación la tenía nuestro Señor Jesucristo, motivo por el cual enseñó en Mateo 6.9, ¿no? Que debíamos de santificar el nombre de Dios, ¿no? Porque Él dijo que tu nombre sea santificado y debemos santificarlo día a día. Muy bien, Beatriz, iporãiterei. Así que, ha mba'éicha así, hermana Sandra. Bueno, como comentó en parte la hermana Beatriz, vemos que Jehová ningo ohayhu héra ha oipota voi enterove orrespeta upéva, pero vemos que ko'ág̃a no se está haciendo eso, todo lo contrario, porque ojapóma 6000 años oñepyrũ, como dice el Salmo 74, 10, dice, ha'ekuéra ningo ndorrespetaiete nde réra. Osegíta piko hikuái péicha opa árare, y a través de los años vemos que el nombre de Jehová no se está respetando, ni se está dándole la honra, ha ni omomba'eguasu la héra, porque como ya comentó la hermana, dice, esto comenzó desde el jardín de Edén con la profecía de Génesis 3, 1 al 5, donde se puso en tela de juicio el poder de gobernar de Jehová y que Satanás le puso en la mente que el Adán y Eva, no, que Jehová no me ñandéve umi mba'e añetehápe ñaikotevẽva. Así que por eso se enseñó en la oración del Padre Nuestro que debemos honrar el nombre de Jehová y toñesantifica la nde réra. Upeichaite, Sandra. Muy bien. Iporãiterei. Sí, hermana Irene. Así que por tantos años, miles de años, tanto Satanás como los líderes religiosos han mancillado el nombre de Jehová, pintándolo con falsos colores, diciendo mentiras sobre él. Por eso, una forma de limpiar el nombre de Dios es participando en la predicación, ¿no? Porque le enseñamos a las personas la verdad sobre la persona de Dios. Muy bien, upeichaite, Irene. Porãiterei. Jahechamíta ko'ág̃a mba'éichapa he'i Jehová ojapóvo péicha ohechauka iñaranduha. Ñamoñe'ẽta el párrafo 6, por favor. Oĩ heta oñemoĩva hese ha igoviérnore. Jehová añoite ningo oreko pe derécho ogoverna hag̃ua pe yvága ha ko yvy, ha ndaipóri ótro ogoverna porãve va'erã chugui. Péro pe Diablo oñeha'ã ombotavy umi ánhel ha yvyporakuérape opensa hag̃ua hikuái Ñandejára ndorekoiha derécho ogovernávo. Oñekotevẽ ningo tiémpo, heta tiémpo ojekuaa hag̃ua siértopa upéva. Upéicha rupi Ñandejára oheja yvyporakuéra oñegoverna heta tiémpore, ikatu hag̃uáicha ijehegui reínte ohechakuaa hikuái osẽ vaitaha noñegovernaporãmo'ãiha hese'ỹ. Ojapóvo upéicha, Jehová ohechauka iñaranduha. Ñandejára ipasiénsia rupi, upe rire avavete asýma ndodudamo'ãiha ha'e añoite orekoha pe derécho ogovernávo. Enterove oikuaáta Jehová ogoverna lája iporãveha ha pe Rréino añoite ogueraháta py'aguapy ha segurida ko múndo ko yvy ape ári. Mba'érepa Jehová oheja ohasa heta tiémpo ohechauka hag̃ua ha'eñoite orekoha derécho ogoverna pe yvága ha ko yvy? Sí, la hermana Yajaira. Sí, porque oñekotevẽ heta tiempo ojekuaa hag̃ua ciertopa la pe diablo he'íva Ñandejára rehe, que ha'e ndorekoiha derécho ogovernávo. Upévare Jehová oheja yvyporakuérape oñegoverna heta tiémpore. Ha ojapóvo upéva Jehová ohechauka iñaranduha, pórke ha'e oikuaa porã de ke pe yvypóra ndorekoiha derécho ni odirihívo hekove ijehegui rei, he'iháicha Jeremías 23, 10, 23. Upeichaite jahaira muy bien, iporãiterei aĩ ne comentario. Hermano Humberto. Ápe jahechakuaa de que ndaha'eiha sonséra, ñande yvypóra sa'i la tiempo jaikóva, ha péa ndaha'éi peteĩ unos cuanto ciento de años-pe ikatu añesoluciona, porque la ñande rekove yvytúicha ohasa. Sin embargo, opermitíre heta tiempo ohasa, oprovaka opaichagua gobernación, oheja ohasa miles de años, upéicha rupive avei oheja ome'ẽ tiempo la gente-pe jahecha ohechakápa ikatuha ojegoberna ha'eño, porque ñande jaikuaa de que peteĩ gobernación en realidad ohasa miles de años ikatu pe orreemplaza chupe otro ha upéicha he'i ha'ekuéra ikatuha osoluciona, pero jahecháma la resultado ko'ág̃a. Upeichaite, Humberto. Muy bien. Iporãiterei. Sí, hermano Virgilio. Jahechaháicha Jehová ha'e peteĩ Dios inteligente. Ha'e odecidi guive ohundi pe primer momento omongy'ava'ekue chugui héra ha omoĩva'ekue chugui en duda pe igobernación oreko suficiente poder ha derecho oelimina hag̃ua maymaitégui. Péro ha'e ndojapóikuri upéicha. Pórke upéicha ojapo rire ikatúkuri ápe omoĩ en dúda. Sin embargo, ha'e oheja ohasa heta tiémpo ikatu hag̃uáicha entéro yvyporakuéra oñeme'ẽ en kuénta ijeheguieténte ijapu hague Satanás umi mba'e ha'e oafirma va'ekue Ñandejára kóntrape. Ha avei hesakã porãve ñandéve ke sería imposible jaiko ha jajogueraha porã hag̃ua ko múndope sin la gobernación de Jehová. Upeichaite, Virgilio. Muy bien. Iporãiterei pene comentario, excelente, che hermano-kuéra. Péro jahechamiemíta mba'éichapa Jehová ndareíri oñandu raka'e oñetraiciona hague chupe. Ñamoñe'ẽmíta pe párrafo 7, por favor. Unos kuánto umi ifamiliakuéra opu'ã hese. Jehová ningo ojapo va'ekue umi ánhel ha yvyporakuérape perfékto, oreko'ỹre ni peteĩ defékto. Péro upéi peteĩetéva umi ita'yrakuéra oĩva umi ánhel apytépe opu'ã hese ha oiko chugui Satanás, he'iséva peteĩ oñemoĩva ótrore. Satanás okonvense umi yvyporakuéra perféktope, Adán ha Eva opu'ã hag̃ua avei Jehováre. Upe rire hetave ánhel ha yvyporakuéra oñemoĩma avei hese. Tiémpo rire umi oĩva pe nasión de Israélpe jepe orrechasa Jehová ha oñepyrũ oadora umi dios fálsope, ha'éramo jepe pe puévlo ha'e oiporavo va'ekue. Ndareíri ningo Jehová oñandu raka'e oñetraisionaha hague chupe. Péro ha'e odesidínte oaguanta upéva ha osegínte hína oaguanta ohundipa peve umi rrevéldepe. Ág̃a upéva oiko vove Jehová ha umi ifiélva chupe tuicha ipiro'ýta. Natekotevẽmo'ãvéima rupi oaguanta umi mba'e vaiete oikóva ko múndope. Máva mávapa opu'ã va'ekue Jehováre ha mba'épa ha'e ojapóta hesekuéra? Sí, la familia González, por favor. La carta de Judas omombe'u que peteĩ ángel oñerrevela. Otro ángel apoyaron a Satanás, incluso algunos miembros de la nación de Israel. Muy bien, Marcelo. Excelente. Y por ahí te viene comentario avei, hermano Ramón Velázquez. Así que okomenta haguéicha pe hermanito oñepyrũakue yvágagui, oñemoĩ hikuái Ñandejára kóntrape ángel aña, ha upéi omoirũ chupe hetave ángel ha ko yvy ape ári pe jardín de Edénpe, omopysãnga hikuái umi humano iperfectoakue Adán ha Évape. Ha upéicha oñepyrũ ko yvy ape ári oñemoĩmbaite hikuái Ñandejára kóntrape yvyporakuéra taha'e ha'éva con el tiempo Jehová ohechaukáta mávapepa orrespetava'erã ha oadorava'erã. Upeichaite Ramón, muy bien, y por ahí te hermano Jacinto. Sí, ha pépe jahecha ajépa pe Isaías 63, 10 pe ajépa mba'éichapa ohechuka porã avei he'i ndareíri ningo Jehová oñeñandu ajépa oñetraiciona hague, ajépa avei propio ha ocrea va'ekue umi ángel ha ifamilia opu'ã hese ajépa. Pero ha'e odecidínte oaguanta ha ohundipa peve umi irrebéldevape. Ha péicha ajépa ág̃a Jehová ha umi ifiélva chupe tuicha ipiro'ýta he'i. Ha natekotevẽmo'ãvéima rupi oaguanta umi mba'e vaiete oikóva ko múndo ke Jehová avei osegi hína ipasiénsia, oaguanta. Upeichaite Jacinto. Muy bien, iporãiterei ne comentario avei. Sí, hermano Humberto. Sí, péa hína ñantende hag̃ua ha jailustra hag̃ua que ñande túavava, ñande otoka ñande upévape privilegio jarekokuévo, jakria ha jakria porã la ñande ra'y ha ñande rajy oĩva ñande poguýpe, ñamongaru, ñame'ẽ chupekuéra peteĩ buena educación, ha upéi peteĩ día ojedecidi osẽ hikuái, ha gente umi noticiero umívape omombe'úva ha he'i ñande ñamoñenguahyiha, ñamongeha okápe, ñamaltrataha, ñambyepoteireiha. Mba'éichapa ñañeñandúta ñande túa ha ñande sy otokárõ ñandéve peichagua ta'ýra o tajýra jaguereko? Péa la oiko va'ekue Jehováre. Peteĩ núnka ndombofaltái va'ekue chupekuéra mba'eve ha upéi ojehasa pe ótro vedérape ha ijapu, ijapu vai hesekuéra. Jahasárõ upéva pe situasión ikatúta ñantende la ontendéva la oiko va'ekue Jehováre. Upeichaite, Humberto. Muy bien, iporãiterei ejemplo, ajépa. Ha upéicha oñeñandu Jehová, no? Muy bien. Pero jahechamíta ko'ág̃a umi japu opu'ã va'ekue ojejapo va'ekue Jehováre, ñamoñéta el párrafo 8 ha 9, por favor. Pe Diablo kontinuadoite ijapu ikóntrape. Satanás oakusa va'ekue Jóbpe ha avei enterove Jehová siervokuérape ifiélvape, he'ívo hesekuéra oserviha Ñandejárape iñinteresádogui reínte. Pe Diablo osegi voi oakusa yvyporakuérape ko'ag̃aite peve. Péro ñande ikatu jahechauka Satanás ijapuha ñaaguantárõ umi situasión ijetu'úva jahasáva ha ñañe'ẽrendúvo Jehovápe jahayhúgui chupe. Jasegíramo jasegíramo Job ehémplo ha ñaaguanta ha'éicha Jehová katuete ñanevendesíta avei. Satanás ojevale umi líder rrelihiósore he'i hag̃ua Jehová ipy'ahatãitereiha ha ikáusare la jasufri hína. Por ehémplo, omano jave peteĩ mitã Oĩ voi umi he'íva Ñandejára ogueraha hague upe mitãme ifálta rupi chupe peteĩ anhelíto amo yvágape. Ha ajépa ivaiete la he'íva hikuái Jehováre. Péro ñande ningo jaikuaa porã Jehovápe. Upévare jareko jave peteĩ mba'asy igráveva térã omano ñandehegui peteĩ jahayhúva, ñande núnka ndajakulpái chupe. Upéva rangue jajerovia og̃uahẽtaha pe día ha'e oipe'aitetaha umi mba'e ñanembosufríva. Ñande ikatu ñamombe'u entérope ñanerendusévape mba'eichaitépa ñanderayhu Jehová. Ñanderayhu Ñandejára. Upéicha Jehová ikatúta ombohovái upe odesafiávape chupe. Mba'eichagua japúpa oje'e Jehováre ha mba'épa ñande ikatu jajapo ñambohovái hag̃ua umíva? Sí, hermanito Máximo. Por ejemplo, omano jave peteĩ mitã, oĩ voi umi he'íva Ñandejára ogueraha hague upe mitãme ifálta rupi chupe peteĩ anhelíto amo yvágape. Ajépa ivaite la he'íva hikuái Jehováre. Upeichaite, Máximo. Muy bien, iporãiterei ne comentario. Excelente. Sí, Mauricio. Bueno, en parte oñekomentáma haguéicha ajépa jahecha Satanás mba'éichapa siempre ijapu Ñandejárare ha ndosesái ha'e osegi hína oakusa hína ha'e chupe ha inclusive umi siervo ifiel va'ekuépe oakusánte avei ko'ápe jahechaháicha Job-re oñe'ẽ vai va'ekue avei. Pero ñande ikatu ñademostra hína totalmente otra cosa hína ya ñamoĩ en práctica ko Proverbio 27:11 he'íva, por ejemplo, ñanearandu ha upéva lado ikatúta ñande ya jahechaka jaheja mentira hína upéva porque Jehová iñe'ẽme ojerure ñande ñanearandu hag̃ua ikatu hag̃uáicha ñadefende pe chupe odesafiávape. Upeichaite, Mauricio, muy bien, iporãiterei avei, hermano Jorge. Sí que hemos visto las muchas formas en las que Satanás ha logrado que la humanidad tuerza todo, incluso hasta la religión falsa. Lo que nos queda a nosotros es imitar a Jehová en cuanto a aguante. Habíamos visto de que Él esperó mucho tiempo teniendo el poder para resolverlo de alguna forma. Sin embargo, esperó porque sabe con su inmensa sabiduría que es lo mejor, tanto para su soberanía, para todo su propósito y también para nosotros, ¿no? Entonces, lo que nos queda a nosotros es aguantar igual que Él, al mismo tiempo que podemos, como se dijo también antes, predicar de tal forma que las personas sepan cuál es la verdad. Es tanta la mentira, es tanta la injuria contra Jehová, que además de aguantar, lo que podemos hacer es que las personas sepan la verdad del asunto, más allá de lo que, ¿no? Entonces, de esa forma, estamos diciéndole a Jehová que estamos del lado y por lo tanto recibiremos la promesa, ¿no? Que tiene para los que aguanten hasta el final. Upeichaite, Jorge. Muy bien, iporãiterei en el comentario. Sí, Pepe, hermano Jesús. Sí, por ahí te comentario de los hermanos, porque es fácil acusar, mentir y engañar. Hoy es lo más fácil y lo más práctico, pero la verdad no es fácil sostenerla en este tiempo de engaño y mentira. Por eso acá cuando se cita la acusación en Apocalipsis 12:10, el acusador. Y lo único que puede hacer es acusar, mentir, engañar a la gente, pero ¿cuál es el propósito que él tiene? Arruinar a todos. Y antes ya a propósito, y por ahí tenés, iba de salvación, avei, Ñandejára ocontrola el universo, o controla la lluvia, o controla los movimientos, controla los giros de la tierra, o controla la kuarahy. Todo está controlado, porque ese es el propósito, que todo el universo funcione en unidad. Y nosotros tenemos que estar de acuerdo con ese propósito. Upeichaite, Jesús. Muy bien, ahí por ahí quería en el comentario. Hermano Fabián, quería comentar. Claro, pe, jahecha haguéicha, jareko peteĩ ventaja en el caso de Job, Pórke Satanás oakusa Jóbpe heta mba'e vaíre ha ha'e oaguanta oikuaa'ỹre Satanás oakusa hague chupe Jehová renondépe. Ajépa. Entónse ñande jareko peteĩ ventáha pórke jaikuaa añetehápe mávapa hína la otaky Jehováre tódo los día ha ñandeakusa. Entonces, jasegíramo iñehémplo ha ñaneñe'ẽrendu Jehovápe jasegi ñaaguanta ñande fiel chupe, upévare iñimportánte jareko en kuénta kóva ko mba'e, pórke he'iháicha Proverbios 27, 11-pe, upéicha ñande ikatu ñañemoĩ Jehová ykére ha ñaaguanta Jehovándi ha ñadefende pe héra, ha ñambovy'a pe ikorasõ ikatu hag̃uáicha ojurumboty Satanáspe. Upeichaite, Fabián. Muy bien, iporãiterei, queridos hermanos, pene comentario. Pero jaseguíta pe párrafo 10-pe ohechuka ñandéve mba'éichapa Jehová oipe'aseterei umi mba'e jahasa asýva hína. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo. Osufri umi isiervokuéra ha'e ohayhuetéva. Jehová ningo ñandeporiahuvereko, upévare ha'e ombyasyeterei ñanderecha jave jasufri, taha'e jajepersegi ñanderasykatu térã ñaneimperfékto haguére. Ñande jahasa asy jave Jehovápe g̃uarã ha'ete voi ha'e mba'e la osufríva. Ha'e oipe'ase ñandehegui umi mba'e ñanembohasa asýva ha katuete ojapóta upéva. Ko'ẽrõitéma ningo Ñandejára omokãmbaitéta ñande resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Salmo 22, 23 ha 24. Muy bien, qué compromiso, eh. Ñahendúta ñane hermana Barrio-pe, por favor. No, no se escucha, hermana. Pedesactivarã peteĩ dispositivo pono que japo acople. Raquel, no ñehendúi che hermana nde lectura. No se escucha, no ñehendúi che hermana. Oime nomboguejýi mi volumen upévare nanerendúi. O sea que no henduiete Raquel la nde lectura. Capaz que nde volumen oguejy. Bueno, muy bien. Gracias, Raquel, igual. Ñahendumíta otra vez y la familia Torres. Hola. Ay. He'i, Peẽ perrespetáva Jehovápe pemomba'eguasu chupe, peẽ Jacob familiare, pembotuicha chupe, peẽ Israel familiare, peadora chupe. Ñandejára ningo ndodespresiái ni ndoapo'íri umi ohasa asývape, ha'e noñemolómoi chuguikuéra ha ha ohendu ha'ekuéra osapukái jave chupe ojerure hag̃ua ajúda. Muy bien, gracias Ninfa ha gracias ñane hermana Raquel, excelente hermana. Así que porandu he'i, mba'épa ñanembo'e Jehovágui Salmo 22, 23 ha 24 he'íva? Mba'épa ñanembo'e hermana Mariela? Salmo ñanembo'e todo lo contrario de lo que la gente opensa. Ñandejára omondo ñandéve sufrimiento. Pero ha'e ombo'asy jasufri haguére ha oipota opa ko'ã mba'e jahasáva. Ha Apocalipsis 21, 4 ohechauka pe promesa ha okumplíta katuete. Upeichaite Mariela, muy bien, iporãiterei. Hermana Justina. Avei ke Jehová oñandu pe ñande ñañandúva, ha he'iháicha Salmo pe jasufría hína ha'e osufri hína, upévare he'i Sálmope ke pórke ha'e ñanderayhueterei, upévare ha'e ohendu pe ñande jajeruve jave chupe pe ajúda, ha upévare katuetei jajeruve chupe la ajúda por jasufri jave, pórke ha'e añoite ñandeajudáta kualkiér moménto ha he'iháicha Mariela ha'e añoite osolusionáta problema oĩva he'iháicha Apocalipsis, ajépa. Upeichaite, Justina, muy bien. Familia Moreira, por favor. Ya, jahechaháicha ajépa pe imágenpe ajépa pe eh, hasykatumíva ajépa hermana ajépa. Eh, jahecha ajépa mba'eichaitépa osufri ajépa debido upéva mba'asy. Ha Jehová ajépa como ti túa amoroso ohayhuetéva ajépa mi siervokuérape. Eh, peteĩ túaicha ajépa hasyetereíta ningo ohecháramo peteĩ ita'yrami mba'éichapa osufri ajépa. Ha péa ha'e ajépa ome'ẽ ñandéve ajépa peteĩ garantía he'i haguéicha pe téxtope, ha'e ohendupaite ha oñandu hína upe ñande jahasáva. Ha péa ha'e oaguanta hína, he'íma haguéicha pe título ajépa mba'eichaitépa Jehová oaguanta hína kóa ko'ã situación, porque ndaipóriti itúa, automáticamente like ijáma guive chupe la posibilidad ñande kásope ajépa jaipi'áta chugui upe mba'asy, o ñande guei jasufrise upéva pe mba'asy pono que ohasa ha'e, ha Jehová hína péicha ajépa. Pero sin embargo ha'e oreko pe poder oipe'a hag̃ua, pero oaguantánte hína ha'e pe momento exacto ikatu hag̃uáicha osolusiona ko'ã situación. Péva ñande ñaaprende Jehovágui ajépa mba'eichaitépa hína ha'e ipaciencia ikatu hag̃uáicha hetave persona oñebeneficia hína ko'ã mba'ére ha avei odisfruta umi bendición oútavare hína tenondeve otro ladogua. Upeichaite, Gustavo. Muy bien, iporãite ne comentario. Iporãite la ohechukáva ñandéve Isaías 63, 9, un punto muy importante. Ahí sí, familia Caballero, Ayelén, puede ser. Che jey. Ha komentase justamente kuri mba'éichapa oapoja kóa ko idea, Éxodo 3, 7 y 8, he'íva la Jehová oñandúva la isiervokuérare, porque ohecha guare pe pueblo israelita ohasa asy he'i, Ahechapaite hína mba'eichaite peẽpa ohasa asy che pueblo, ha ahendu avei mba'eichaitépa hasẽ ha ojerure asy chéve aipytyvõ hag̃ua chupekuéra, he'i. Así que péa mismo Jehová la oñandúva ñanderehe ko'ã tiempo peẽ ohechávo la isiervokuéra ohasa asy hína, oñekomentáma haguéicha. Upeichaite, muy bien, excelente, iporãiterei. Así, hermana Mirta, quería comentar. Sí, y este punto es muy importante cuando dice que Jehová ningo ñande poriahuvereko. Lo debemos grabar en nuestra mente y en nuestro corazón, porque los párrafos anteriores decía que debido a la gran tribulación vamos a pasar momentos más difíciles todavía cada vez. Entonces, el que estemos conscientes de que Jehová dice, ndo despreciai la hasývape, el dolor nuestro va a hacer que aguantemos, porque no, no lo vamos a poder sobrellevar si no estamos conscientes de que Jehová no desprecia al que sufre, sino que al contrario, lo tiene en cuenta y algún día nos secará las lágrimas. Muy bien, Mirta. Upeichaite, iporãiterei. Jahechamiemíta mba'éichapa Jehová oñandu avei umi siervo fiel omano va'ekuére. Ñamoñéta el párrafo 11, por favor. Omano chugui iñamigokuéra. Mba'éichapa Jehová oñeñandu imandu'ávo umi isiervokuéra ifiélva omano va'ekue? Chupe ningo hi'ãitéma ohecha jey chupekuéra. Ñapensamíntena mba'eichaitépa oiméne Jehová ohechaga'u iñamígo Abrahánpe. Oime va'erã ohechaga'u avei Moiséspe pórke ha'e oñemongeta va'ekue voi hendive frénte a frénte. Ha mba'eichaitépa oiméne oñehenduseterei jey Davídpe ha umi ótro salmístape opurahéivo umi músika purory porã omomba'eguasu hag̃ua chupe. Ko'ã iñamigokuéra omanóramo jepe Jehová ndahesarái asy chuguikuéra. Ha'e imandu'apaite mba'éichapa va'ekue ha'ekuéra pórke he'iháicha la Biblia Ñandejárape g̃uarã enterove ha'ekuéra oikove gueteri. Ko'ẽrõitéma ha'e omoingove jeýta chupekuéra, ohendu jeýta umi ñembo'e porãite ojapóva hikuái ijapytépe guive ha oasepta jeýta pe adorasión ome'ẽva chupe hikuái. Oiméramo omano ra'e ndehegui peteĩ rehayhúva, katuete nekonsola ha nembopy'arorýta nemandu'ávo ko'ã mba'ére. Mba'éichapa Jehová oñeñandu imandu'ávo umi isiervokuéra ifiélva omano va'ekuére? Sí, hermano presentado. Ya, Jehová mba'eichaitépa ohayhu isiervokuéra omano va'ekuépe. Por ejemplo, emoĩ chupe Job mba'eichaitépa ohayhu avei Jehovápe ha ike rupi chupe he'i Job 14, 15-pe he'i, Nde che renóivo, che apu'ã jeýta, akontestáta ndéve. Ha péicha oikuaa porã ke Jehová oñandu hese mborayhu pórke ha'e ifiél va'ekue. Omoĩ chupe rreláto de ko'ápe aĩ mba'érepa ja'ekuaa Santiago 2.23-pe he'i, último pasáhepe he'i ke Jehová ohenói hague Abrahánpe kómo amígo. Mba'érepa? Pórke Abrahán éra una persóna ohayhúva ha ifiélva itúa Jehovápe. Ha umívape kósa umíva Jehovápe omoñandu porã, aunke sea ha'ekuéra omanóma múcho tiémpo, péro Jehová memóriape siémpre oĩ presénte el día ke opu'ã jey, oĩ vove la rresurreksión ha'ekuéra opu'ã jeýta ha oservi jeýta Jehovápe ha'ekuéra ojapo haguéicha pára siémpre. Upeichaite, Emilio, muy bien, iporãiterei ne comentario avei. Eh, sí, el Pepe, eh, puede ser Celsa, Elsa, perdón, Elsa. Sí, gracias, hermano. Eh, chéve chegustaiterei ko Bíbliare oñe'ẽrõ, pe Ñandejára ñe'ẽme. Eh, chemopensa porque eh, che la oikovérõ guare la che memby roleetereívape la Biblia ha ropurahéi Jehovápe. Todos los días voi. Entonces upéva chemo ojapo porãiterei chéve. He'iháicha ñanekonsola, ñanembopy'aguapy. Ha chegustaiterei la Ñandejára Jehová ome'ẽ chupe entendimiento ha conocimiento. Gracias, hermano. Muy bien, hermana Elsa. Iporãiterei ne comentario. Gracias, mombe'u ore pe experiencia nde rekovave. Muchas gracias. Sí, hermana eh, Maldonado. Ana, por favor. Ha Jehová ndahesarái umi isiervokuéra ifiélvagui opurahéi va'ekue chupe ha upéva oiméne ha'e imandu'a hína ohenduse jeýma chupekuéra. He'iháicha el Salmo 104, 33, jaikove aja japurahéi hatãva'erã jaadora hag̃ua chupe. Upéi ombyatypaitéta ko'ã omanova'ekuépe ha oadora hag̃ua jey chupe ko yvy ape ári ha upépe ñande avei ñaiméta hendiekuéra. Upeichaite. Muy bien. Iporãiterei pene comentario, hermano. Excelente. Pero jahechamiéta el párrafo nuevo ochukáta ñande mba'éichapa Jehová ndija'eiete umi injusticia ha violencia-re. Ñamoñe'ẽta el párrafo 12, por favor. Umi persóna iñañáva ombohasa asy hapichápe. Oñepyrũrõ oñepu'ãrõ guare Jehováre Edénpe ha oikuaa va'ekue ivaivetaha ohóvo la situasión ha ndaha'éi omehorataha. Jehová ndaija'éi voi umi mba'e vai ojapóvare umi inhustísia ha violénsia oikóvare oikóva ko múndope. Ha'e ningo siémpre ojepy'apy umi ikangývare ha umi ndorekóivare odefende va'erã chupekuéra, por ehémplo, umi viúda ha umi mitã tyre'ỹmi. Jehová ko'ýte ombyasyeterei oñembohasa asy jave isiervokuérape ha ojeraha chupekuéra kárselpe. Ñaimekuaa ningo segúro Jehová ohayhuetereiha umi osegíva oaguanta ha'éicha. Mba'épa Jehová ombyasyeterei ko'ã ára pahápe ivaietévape? A ver si eh, Mauricio. Bueno, ko'ápe jahecha jepa pe problema igravetereíva oñepyrũ va'ekue Edénpe. Ogueru ñande peteĩ resultado muy negativo ha peteĩ problema sin finidad jepa no ñande gueraha asýva hína en todos los sentidos. Ha más todavía Jehová ohecháma oĩ kuri upéva la ivaivetaha, más umi mitã tyre'ỹ, umi viudami, umi kuñakarai opytáva ha'eño rei membykuérare, ha muchas otras cosas ya ojehasáva hína. Así que peve ñantende porã Satanás mba'eichaitépa ñanemoĩ peteĩ situación jetu'etereívape. Upeichaite Mauricio, muy bien. Porãiterei hermana Gladys Sosa. Jehová ningo ha'e peteĩ Dios ohayhúva pe hustísia, de hecho ha'e ojapo entéro mba'e kon hustísia. Upévare ombyasyeterei ohechávo ojejapo heta mba'e inhústova ko múndope. Ko'ýte ombyasy ojejapóramo inhustísia umi persóna iñañáva ombohasa asýva hapichápe. Jehová siémpre ojepy'apy umi persóna inoséntere ndaikatúiva oñedefende, ha en espesiál umi isiervokuérare. Upeichaite, Gladys. Muy bien, iporãiterei aĩ ne comentario. Sí, Pepe Gladys Gómez. Sí, che gustaiterei pe texto de Zacarías 7, 9 ha 10 he'ívo ha oñekomentáma haguéicha, jaikuaa ko yvy ape ári hetaiterei tapicha omboykéva umi imboriahúvape, umi viúdape, mitã mimi oikóva kállere, péro Jehová he'i ohuguataha hustísia teetépe umíva. Ha umíva umi esperánsa añetehápe ñanemokyre'ỹ pórke ko tiémpope umi governánte ndojapói ko'ã mba'e. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien, iporãiterei avei ne comentario. Así que jahecháta ko'ág̃a mba'éichapa Jehovápe he'i hasy asýpe ikorasõ mañárõ ko yvy ape ári. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 13, por favor. Umi hénte amás día hekovaive. Jehová ningo ñandeapo va'ekue ijoguaháramo, péro Satanás ovy'aitereíta ojapokáramo ñandéve umi mba'e ivaietéva. Noé tiémpope Jehová ohecha va'ekue mba'eichaite pevépa umi hénte iñaña ha ojapo hetaiterei mba'e vai. Upévare Jehová omañávo ko yvýre ombyasy ha omokorasõ rasy chupe. Ko'ág̃a piko omehora la situasión? Ni mba'evéicharõ. Satanás oiméne ovy'aiterei ohechávo mba'eichaitépa umi hénte hekovai ha ojapo opaichagua mba'e tie'ỹ ha ñanembojeguarúva. Chupekuéra g̃uarã ndahevéima umi mba'e ky'a ojapóva oñendive umi kuimba'e ha kuña, avei umi kuimba'e oñentremetéva hapicha kuimba'ére ha kuña oñentremetéva hapicha kuñáre. Péro Satanás ko'ýte ovy'a ohechávo umi oadoráva Jehovápe ho'aha peteĩ pekádo ivaietereívape. Opa vove Jehová pasiénsia katuete ha'e ohechaukáta mba'eichaite pevépa ndaija'éi pe tekovaíre ha ohundietéta umi hénte hekoky'ávape ha nokambiaséivape. Mba'e ñanembojeguarúvapa Jehová ohecha oikoha yvyporakuéra apytépe ha mba'épa ha'e ojapóta upévare? Hermano Ismael. Ha pe ohechauka porã ñandéve ajépa ymaite guive mba'eichaitépa Noé tiémpope la hénte oñekomporta ajépa ojareko aja upe rreláto pe Génesis 6-pe. Ha avei ko'ág̃a rupi ko osegínte upéicha ajépa ha ni mba'evéicha noĩri. Mba'érepa? Pórke Satanás odomina hína ko múndo jaikuaaháicha. Péro hetaiterei mba'e vai jahecha aja kuimba'e kuimba'e ni kuña kuña ni umíva aja ivaieterei. Upéva ojapo ivaivéntema, péro Satanás he'i ovy'a ohecha umi oadoráva Jehovápe ho'aha ko'ã pekádo ñuhã orekuápe ajépa. Péro Jehová ipasiénsia ha upévare ohecha mba'eichaitépa oreko hína upe moménto omongy'a hína ko héra porãite osolusionataha ko'ẽrõitéma. Upeichaite, Ismael. Muy bien. Sí, Arnaldo. Sí, oñekomentáma haguéicha ajépa mba'éichapa ajépa ojapo ñandéve la oñekompara, tiene comparación ajépa mba'éichapa ajépa ko tiempo yma guare, no es tiempo aja mba'éichapa ajépa umi gente va'ekue ajépa heko vai, heko tie'ỹ ha ohechauka porãite ñande ñande tiempo upeichaha hína avei. Así que Jaikuaa porãma mávapa la ovy'áva hína, péicha ojejapo mba'e ky'a, mba'e tie'ỹ, Satanás ajépa. Péro he'i ke orekoha Ñandejára Jehová teĩ límite, péro ohechaukáta mba'eichaite pevépa, osea ke Jehová ohechaukáta mba'eichaite pevépa ndaija'éi pe teko vaíre, ha ohundietéta umi hénte hekoky'áva ha nokambiaséivape. Así ke omyesakã porã ñandéve aja pe Génesispe mba'éichapa kuri ajépa Jehová ohundi hague umi hénte aña ha umi nokambiaséivape ha osalva hague umi hénte iñe'ẽrendúvape en este káso kuri. Upeichaite, Arnaldo, muy bien, iporãiterei pene comentario, pero jahechamimiéta el párrafo Ko siguiente-pe ohechuka ñandéve mba'épa la Jehová oprometéva ojapótava hína ko'ã ombyaíva ko yvy. Oñehundi ko yvy ha'e ojapo va'ekue. Jaikuaaháicha umi yvypóra omanda hapichakuéra operhudika hag̃ua chupe. Péro ndaha'éi upévante, umi yvypóra noñangarekói avei ko yvy ni umi animalkuéra Jehová onkarga haguéicha chupekuéra. Oĩ umi científico he'íva unos kuánto áñoitépe la hénte káusare mas de un millón de animales ha plánta ndoexistimo'ãveimaha. Ndaha'éi umi héntepe apytépe pe naturalésa. Péro javy'aiterei Jehová opromete haguére ohunditaha umi ohundívape ko yvy ha omoĩta peteĩ paraíso iporãitéva ko yvy ape ári. Mba'épa ojapo hína yvyporakuéra ko yvýre ha umi animál ha planétare? Héctor, por favor. Jaikuaaháicha umi yvypóra omanda hapicháre operhudika hag̃uánte chupe, péro ndaha'éi upévante, umi yvypóra umi yvypóra noñangarekói avei ko yvýre ni umi animalkuérare Jehová onkarga haguéicha chupekuéra. Upeichaite, Héctor, muy bien, iporãiterei. Hermana Anita Infran. Gracias, Rito. Bueno, comentaba haguéicha Héctor, oñepyrũ guive ko planeta Jehová oenkarga umi yvypóra okontrola ha oñangareko umi animal, pero a través de la historia ko humano oipurupaite umi recursos naturales ha umi animales, ha ko'ág̃a guive jahecha umi resultados, por ejemplo, las sequías, los incendios, ha upe aja odestrui umi entero ecosistema natural. Pero ikatu jareko esperanza, porque he'iháicha Apocalipsis 11:18, Ñandejára ohundíta umi ohundíva hína ko yvy. Upeichaite, Anita. Muy bien. Iporãiterei ahí en el comentario, excelente. Así que jahecháta ko'ág̃a entonces mba'épa ñanembo'e Jehová ejemplo de aguante. Ñamoñe'ẽta 15 ha 16, por favor. Ñapensamíntena entéro umi provléma ñande Ru yvagapegua oaguantávare hetaite áñorema. Jehová ningo ikatu ohundi ko múndo aña ogusta ha'óra chupe, péro ajépa tuichaite ñanevenefisia ha'e ipasiénsia rupi. Ñapensami ko ehémplore, ñamoĩ chupe peteĩ karai ha hembireko oje'eha pe iveve'i onasetaha heta mba'asy rehe. Avei oje'e chupekuéra ndoikovemo'ãi heta ára ha ohasa asýta. Upéicharamo jepe, umi tuakuéra ovy'aiterei onasévo pe mitã ijetu'úramo jepe chupekuéra oñangareko hag̃ua hese. Ha'ekuéra ohayhueterei ipy'aite guive ifamília ha oaguanta oimeraẽ mba'e ijetu'úva hague chupe la itúva guive oreko porã hag̃ua. Oiko haguéicha pe mitãre, enterove Adán ha Eva familiare ña sare'áma voi iñimperfékto. Upéicharamo jepe Jehová ñanderayhu ha oñangareko ñanderehe. Péro Jehová idiferénte hína umi túa oĩva pe ehémplogui. Ha'e ikatu oipe'aite umi mba'e ombohasa asýva ifamiliakuérape ha ñanderayhúgui omoĩ voi peteĩ fécha ojapo hag̃ua upéva. Ñapensávo Jehová péicha peve ñanderayhuha, upéva ñanemokyre'ỹ va'erã jasegi hag̃ua ñaaguanta hendive tekotevẽha peve. Mba'épa ñanemomýi va'erã jasegi hag̃ua ñaaguanta Jehovándi? Ha jahecha pe ehémplo. Hermano Carlos. Jahecha peteĩ muy buen ejemplo ajépa mba'éichapa oñeme'ẽ ñandéve peteĩ situación ñantendeve hag̃ua mba'éichapa Jehová oñeñandu ajépa. Muchas veces, por más que peteĩ túa oreko peteĩ mitã ha heta iproblema, heta iproblemata, igualte hikuái orrecibi pe mitãme ha todos los días oñatende hese, por más que ha'e ndaikatúi okambia la situación oñatende igual hese. Sin embargo, jahechaháicha ápe, Jehová ndaha'éi upéicha, Jehová oreko la solución ko'ã ko'ã problema-pe g̃uarã, ha no solamente que oreko la solución, sino que ojapose ha dentro de poco ojapóta voi, ajépa. Upeichaite, Carlos, muy bien. Porãiterei en el comentario. Sí, hermano Alviso. Como tenemos que recordar que Jehová ningo ikatu ohundi ko mundo, aña ogustoha ora chupe. Sin embargo, gracias a esta gran paciencia que él tiene, nosotros estamos dentro del pueblo de Jehová. Gracias a esta gran paciencia, muchas personas están conociendo hoy a Jehová. Y tenemos que agradecer esta paciencia porque muchos de nuestros hermanos que se han alejado por diversas cosas tienen la oportunidad de volver, ¿no? Nuevamente a pertenecer al pueblo de Jehová. Así que tenemos que agradecer mucho lo que Jehová está aguantando hoy por hoy. Upeichaite, muy bien. Iporãiterei avei. Sí, hermana Irene. Y lo que más nos ayuda a aguantar, a soportar, saber que esto pronto llega a su final, porque como dice Mateo 24, 36, ¿no? Jehová ya ha fijado el día, ¿no? Y la hora para acabar con todo este sufrimiento. Ni lo va a atrasar ni lo va a poner, sino que él ya tiene ese día fijado y todo indica, ¿no? Que estamos muy cerquita de ver ese cumplimiento. Y eso nos da fuerza y valor para seguir adelante. Muy bien, excelente. Iporãiterei, Irene. Jahechamíta ko'ág̃a mba'épa Jehová oaguanta hína pe rekuádrope. Mávapa omoñe'ẽse ñande ja'eko los nueve ejemplos ohechukáva hína ñandéve. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a ko'ã ta'anga pe rekuádro, por favor. Mávapa. Podemos pasar esta imagen ikatúramo así jahechag̃ua. Muy bien. La Chatiko. Estela, por favor. Sí, ha pe primérope jahecha aja mba'éichapa oñemongy'a Jehovágui hérape oñepyrũgui oĩ la primer la creación ajépa Eva rupive. Muy bien, Estela, upeichaite. Mokõiha. Hermana Alviso. La segunda, oĩ heta oñemoĩva hese ha igoviérnore. Muy bien. Ha mbohapyha. Sí, hermana Mirta. Unos cuantos umi ifamiliarkuéra opu'ã hese. Exactamente. Y si vemos las imágenes también, ¿no? Como las caras y la forma como tiene, también podemos ir hablando. Sí, la familia Infran. Cuarto. El cuarto he'i, Pe diablo continuadoite ijapu ikóntrape. Muy bien. ¿Y qué nos muestra la imagen? Mba'épa ohechuka ñande pe imagen? Hermano, no sé si Osvaldo. Si jahecha pépe Jóbpe ojagarrapárõ guare pe mba'asy vaiete ha jaikuaa de ke añetehápe Satanás ijapu, upéva káusare ojehu Jóbpe ko'ã mba'e. Upeichaite. Ha pe quinto, hermana Gladys. Noñehendúi che hermana ne micrófono. Ahí está. Osufri umi isiervokuéra ha'e ohayhuetéva. Upeichaite. Muy bien. Ha upéi pe sexto, hermana sí, Ángela. Ha pe omano chugui pe ifamiliakuéra ha oĩ peteĩ matrimonio ikatu la imemby o la isy mba'épa omano chuguikuéra hetáma ohoasa asy ohosufri. Péro ñande jaikuaa ke ko'ẽrõitéma Jehová oipe'áta pe omanóva ha no vamos a llorar más por nuestros seres queridos. Al contrario, nuestra lágrima no va a ser de dolor, sino de felicidad porque Jehová este, lo va, como dijo Job, ¿no? Llamarás y yo me despertaré, me levantaré. Deja la esperanza en quiero verlo. Muy bien, Ángela, upeichaite. Ha pe séptimo. Sí, familia, no. Justina, por favor. Isy peve he'ína que mi persona iñañáva ombohasa asýva hapichápe upéva avei oñehundíta upéva Ñandejára oprometéma avei ojapotaha Jesús rupive. Upeichaite, muy bien. Ha pe octavo, sí, Pepe, hermana Elsa. Umi hénte amás días hekovaive. Upeichaite, Elsa, muy bien. Ha upéva la jahecháva pe ta'angápe ha ñande día a día jahecháva, ajépa. Muy bien. Ha por último, mba'épa ochuka ñandéve? Eh, sí, Humberto, por favor. Sí, ha péa jahecha pe párrafo ohasa akuépente, mba'éichapa la opa tapicha ohundi hína ko yvy, ha inclusive umi mymbakuéra ohechaka pe ilustración-pe, mba'éichapa avei ha'ekuéra ndaikatúi ojeprotege ha upéicha rupive avei ohundi oho ko yvy, ha consecuencia de eso ñandeafecta enterovéa oñekomentama haguéicha la clima okambiapa, ou inundaciones, ou sequía, hendypa umi ka'avy, umía ha umía avei consecuencia hína ko'ã gente heko vaía ha ohundía ko yvy. Upeichaite. Muy bien, excelente pene comentario iporãiterei. Jahecháta ko'ág̃a mba'érepa iñimportante jasegi porã avei Jesús ejemplo. Ajépa? Ñamoñe'ẽta el párrafo 7, por favor. Jehová ningo omoĩ ñandéve pe ehémplo de aguánte iporãvéva, ha Jesús osegi porã va'ekue Itúa ehémplo. Ha'e oĩrõ guare ko yvy ape ári ñanderayhuhápe, oaguanta va'ekue heta mba'e vai oje'éva hese, oñemotĩ ha ultimoite katu ojetortura ha ojeklava chupe pe yvyráre. Jehová ehémplo de aguánte katuete omombarete ra'e Jesúspe oaguanta hag̃ua, ha ñandéve avei ikatu ñanemombarete. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Hebreos 12, 2 al 3. Eh, ñahendúta Ashelénpe, por favor. Upe aja jajesareko memékena Jesús rehe, ha'e ningo pe líder principal ha upe ñanepytyvõva ñande jerovia iperfékto hag̃ua. Ha'e siémpre opensa umi mba'e oñemoĩvare henonderãme ha upéva ombovy'a chupe. Upéicha rupi ha'e oaguanta omano meve ha notĩri omano hag̃ua pe yvýrare ha ko'ág̃a oguapýma hína Ñandejára deréchape. Añetehápe ani hag̃ua penekane'õ ni peñentrega, siémpre pejepy'amongeta va'erã Jesús rehe. Ha'e oaguanta hetaite mba'e vai he'íva hese umi pekadór, ha umíva oñekondena ijupekuéra voi ojapóvo upéicha. Muy bien, gracias Yelena iporãite'i nde lectura. Porandu he'i párrafo 17-pe, Mba'éichapa ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua umi mba'e ja'éva oje'éva Jesús rehe según Hebreos 12? Hermana Ana Infram. Jahecha haguéicha pe texto ojelee va'ekuépe Jesús hína ha'e pe ñande líder principal ikatúva ñandeayuda ñaaguanta hag̃ua avei ñande, pórke ha'e oĩrõ guare ko yvy ape ári oaguanta heta mba'e vai ha avei ojetortura ha ojejuka chupe. Así es ke ha'e avei pe ehémplo tuichavéva Jehováicha ikatu hag̃uáicha ñaaguanta heta mba'e vai ha avei ñanemombaretéva. Upeichaite. Muy bien, hermano Mario. Y si pensamos en todo lo que pasó Jesús, ¿no? La noche antes de morir, sus amigos los abandonaron, lo negaban que lo conocían públicamente, la muerte dolorosa que sufrió. Bueno, en español dice que él aguantó por la felicidad. ¿Cuál era la felicidad de Jesús? Que él sabía que aguantando los problemas, manteniéndose leal a Jehová, iba se iba a vindicar la soberanía de Jehová, se iba a santificar su nombre. Entonces esto, este ejemplo nos ayuda, nos anima mucho a nosotros. Si pensamos en los problemas que estamos pasando, tenemos que pensar que en nuestro viaje a la vida eterna vamos a pasar por, por problemas, pero estos problemas son temporales. Muy bien, Mario, upeichaite. Jahechamíta ko'ág̃a mba'éichapa Jehová ipaciencia rupi gueteri heta grupo oĩha. Ajépa ñamoñéta 18, por favor. Jehová ningo oikuaa mba'e moméntopepa opyta porãvéta ohundi hag̃ua ko múndo aña. Ha'e ipasiénsia rupive ko'ág̃a oñembyatýma peteĩ aty guasu oĩma millones oadoráva ha ombotuicháva chupe. Enterove ha'ekuéra oagradeseterei Jehovápe. oaguanta haguére ha'eite tiempo, hetaite tiempo. Upéicha rupi ha'ekuéra oguereko jepe la oportunidad onase hag̃ua, oikuaa ha ohayhu Ñandejárape ha upe rire odesidi hikuái oñeme'ẽ ha oservitaha chupe. Amo gotyove Jehová ohechakuaáta ojapo porã hague odesidírõ guare oaguanta. Upéva oikóta ha'e odesidi vove umi millones oaguanta va'ekue ipahaite peve. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Segunda de Pedro 3:9. Ñahendumíta upépe familia Mario ha o Cristina. Jehová ndotarái hína okumpli hag̃ua ipromésa umi hénte opensaháicha. Ha'e ipasiénsia ñanderehe, pórke ndoipotái avave oñehundi, síno oipota enterove oñarrepenti. Muy bien, gracias Mario, iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, Mba'éichapa Segunda de Pedro 3 ñanepytyvõ jahechakuaa hag̃ua umi mba'e porã ojehupytýva Jehová ipasiénsia rupi? Sí, familia Flores. Y si pensamos en, en la situación actual, ¿cuántos de nosotros no estaríamos, en la verdad, no conoceríamos a Jehová y no nos beneficiaríamos de esa paciencia porque no habríamos este, podido llegar a, adorarlo y tal vez este, el sistema ya estaría decidido y nosotros junto con el sistema. Así que la paciencia de Jehová eh, es lo que lo ayuda a aguantar y también a nosotros eh, ayuda a aguantar en función de que es un gran beneficio. Muy bien, Mario. Pues, eh, Jorge, upeichaite, iporãiterei. Eh, Ramón Velázquez. Upéicha ohechauka la experiencia moderna de los testigos de Jehová, año 1914 umi ungido-kuéra oimo'ã ha'ekuéra ke ojeguerahátama chupekuéra este yvágape. Péro ndoguerekói en cuenta Jehová paciencia ha upéi katu 1931-pe onase pe aty guasu ojekuaa mávapa ohóta yvágape ha mávapa oguerovia opytataha yvy ape ári. Upéva ohechauka Jehová paciencia oguenohẽ a luz peteĩ mba'e porãitereíva ha'ekuéra oentende hikuái ke osẽ onase térã onase pe aty guasu ohasáta hína pe je'asa guasu. Entonces ese upéva omombarete ñande jerovia porque mba'eichaitépa Jehová ipaciencia ha mbeguekatúpe omyesakã oho pe mba'e porã ñandéve guarã. Muy bien, upeichaite ramo. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo pe último párrafo. Jehová ehémplo ñanembo'e ñaaguanta hag̃ua vy'ápe. Jepe Satanás hetáma oporombohasa asy ha oporombosufri Ñandejára lomímonte osegi ovy'a. Ñande avei ikatu jasegi javy'a ha ñanepasiénsia ñaha'arõ aja Jehová osantifika héra, odefende pe derécho orekóva ogoverna hag̃ua ha oipe'aite hag̃uáicha mba'e vai ha provléma jarekóva ko'ág̃a. Jadesidíkena jasegitaha ñaaguanta ha ani ñanderesarái ñande Ru yvagapegua oaguanta avei hína. Ñanemandu'ávo upévare katuete ñandepy'aguapýta jajapóramo upéicha káda uno jahechaukáta siertoha la he'íva Santiago 1:12, Ovy'a pe persóna oaguantáva pe pe jehasa asy, pórke ohasa rire pe pruéva ha'e orresivíta pe jeikove opave'ỹ peteĩ prémioicha. Upéva ningo Jehová opromete entéro umi osegíva ohayhu chupe. Muy bien, gracias hermano Carlos iporãiterei nde lectura. Muchas gracias. Porandu he'i mba'épa jadesidiva'erã jajapotaha ha mba'épa jahupytýta upe haguére. Si la familia Río. Ñande avei ikatu jasegi javy'a ha ñanepasiénsia ñaha'arõ aja Jehová osantifika héra ha odefende pe derécho orekóva ogoverna hag̃ua ha oipe'aite upéicha opaichagua vai provléma. Jasigíkena jasegitaha ñaaguanta ha ani ñanderesarái ñande Ru yvagapegua oaguanta avei hína. Muy bien, upeichaite iporãiterei ne comentario. Excelente. Así que jahechaháicha ko'ã, sí, hermano Jesús. Sí, hetaiterei ejemplo iporãva, por ejemplo, de aguante, ahí vimos de Jehová, de Job, pero al final estábamos viendo de Jesús, Mbo'ehára Guasu. Él no pensó en el sufrimiento, no pensó en el dolor, pensó en cómo santificar el nombre de Jehová. ¿Qué es lo que está primero para nosotros? Es que Jehová se vindique su soberanía, su gran nombre y que se haga su voluntad. Si nosotros perdemos o no, nos hacen injusticia o causamos dolor, y tenemos que agachar la cabeza y aguantar, porque esa es la manera de obrar en conformidad con la paciencia. Muy bien, Jesús. Upeichaite, excelente iporãiterei pene comentario, pero pemby ñande ko'ã tre porandu mba'éichapa errepondéta. Umi mba'e jahecha va'ekuégui Jehová oaguanta hína, mavaitévapa nde rehecharamove? Alguna mano que no comentó. Sí, hermano Fernando. Sí, realmente sorprende del aguante que hemos visto de Jehová, la paciencia y el amor. Porque uno puede, hay una diferencia, ¿no? Uno puede aguantar, pero puede aguantar quejándose. Jesús siguió el ejemplo de Jehová y aguantó humillación y palabras que no eran ciertas, y no protestó sobre eso. Y Jehová también, ¿no? La paciencia, porque eso ha ayudado a que muchos también puedan obtener vida en un futuro, pero también Jehová tiene su tiempo, como vimos también en la conferencia, ¿no? Que cuando él quiso dictaminar el juicio, lo hizo como en el caso de los egipcios, como lo vimos, ¿verdad? Así que no podemos dudar de que Jehová Dios no sea el único Dios verdadero. Muy bien, Fernando, upeichaite. Ha mokõiha he'i ha mba'éichapa oipytyvõ va'ekue Jesúspe itúa ejemplo de aguante. Mba'éichapa oipytyvõ. Sí, sí, familia Caballero. Claro, jahechákuri de que Jesús ohasárã esta situación ijetu'úva ohayhu rupi a la humanidad ome'ẽ hag̃ua pe hekove ñanderehehápe. Ha oñekonsentra haguére Jehová ejemplo de aguántepe, ha'e upéicha rupi noñekonsentrái umi hénte otakývare hese ni umi mba'e vai ojejapóvare hese, sino que oñekonsentra Jehováre. Upéicha rupi ha'e oaguanta ha ikatu okumpli ha'e la Jehová volunta oúvare ko yvy ape ári. Entonces upe avei ñanepytyvõ ñandéve de que Jesús osegívo Jehová ejemplo de aguante, ha'e oaguanta umi mba'e ijetu'úva. Upéicha avei ñande taha'e ha'e situación ijetu'úva jahasáramo, jasegíramo Jehová ha Jesús ejemplo, katuete ñaaguantáta. Ha Jehová ñanevendesíta. Muy bien, upeichaite Fabián. Por último, he'i mba'érepa nde edecidíma reaguantátaha. Sí, familia Infra, Belén. Claro, he'iháicha pe último párrafo, jadecidí va'erã ñaaguanta ipahaite peve, ha lejos de pensar araka'épa oúta pe fin, ñamaña va'erã con, con firmeza pe ejemplo omoĩva ñandéve ñande Ru, Jehová, ha Ita'ýra Jesucristo, de aguante en estos nueve puntos que vimos, que muchas veces lo olvidamos, pero ha'ekuéra omoĩ ñandéve pe ejemplo iporãva. Muy bien, excelente, queridos hermanos, los comentarios. Perdón que me pasé un poco y perdón también a aquellos que no lo he podido dar, pero muy lindo comentario, muy linda preparación, muy bueno cómo levantan la mano. Excelente. Muy bien, ñamohu'ã hag̃ua ko árape entonces ñande aty, poinvita ikatúramo japurahéi ñande purahéi ryru número 139. Nde voi rejehecha pe mundo pyahúpe. Ha pe ñane hermano Mario Maldonado omohu'ãta ñandéve ñembo'épe ikatúramo. Querido Padre Jehová que moras en los santos cielos, nos inclinamos humildemente ante ti. La verdad queremos expresarte lo contentos, agradecidos que estamos de poder estar reunidos con nuestros hermanos, recibiendo toda la enseñanza que se ha preparado para el día de hoy. Disfrutamos muchísimo de la conferencia, donde hemos visto la clase de Dios que eres, también con el estudio de la revista La Atalaya, quizás lo estamos viendo desde otro punto de vista, ahora también cómo eres un gran ejemplo para nosotros por el aguante que tienes. Seguramente todos pasamos por problemas, pero sabemos también que hay muchos hermanos y hermanas que están pasando problemas muy graves, muy difíciles, así que pedimos que tu espíritu los ayude, como este alimento que hemos recibido hoy, a poder soportar todos estos problemas que están pasando, que sabemos que, como vimos, son temporales. Muy pronto este sistema va a terminar y vamos a disfrutar de la vida eterna. Como decía en parte del párrafo, estas cosas serán olvidadas, no existirán más. Por eso pedimos por nuestros hermanos que pasan dificultades, que los ayude y fortalezcas en todas las cosas necesarias. Siempre pedimos por tu reino, porque sabemos que es la única solución para todos los problemas que hoy tenemos que afrontar. Sabemos que cuando vivamos bajo Él vamos a vivir en condiciones totalmente distintas, ya que vamos a disfrutar de todas tus bendiciones y no vamos a afrontar más problemas de este viejo sistema. Así que estamos muy contentos, muy agradecidos de todo el alimento que nos han fortalecido en este día que hemos recibido, como siempre lo estamos recibiendo continuamente. Gracias por todo, querido Padre, y siempre que te oramos lo hacemos a través de tu Hijo Jesús, y en su nombre te decimos amén. Gracias, Mario, y por ahí te viene ñembo'e. Gracias a vos, gracias a vos, Rito, por todo. Hola a Por el todos. aguante cuando se, Muy linda se reunión corta a el todos. internet. Hola, Paco. Hola, Lucy. Hola, hola, Pastor. ¿Cómo está, Paco? ¿Todo bien? ¿Te peleaste con el peine, Paco? Mario y Cristina, los esperamos en la próxima reunión. Muy linda. Gracias. Muy linda. Te esperamos, ¿eh? Hola, Chao. Hola, Fede. Hola, Fede, Franco, un buen aporte. Perdón, perdón. ¿Quién es la nena esa que está al lado de Ana y Fran, esa nena de vincha rosa? ¿Quién es? Hola, Cari Mario. Hola, Cari Mario. Buen día a todos. Buen día, buen día. Es mi sobrina, es mi sobrina, mirá qué linda que tiene. Muy linda lectura, tío. Qué sobrina, te echaste un veré. Ah, Mario. La doctora, la doctora ahora. La doctora. Mirá, Qué mirá, hermosa la vincha, Anita, te queda linda. mi hermano está en la sala rosa, ¿viste? Ahora hay que sacar turno para hablar con Anita. La familia. Naranja. Mario, te olvidaste de Ana Victoria. Sí. Buena familia. Eso, roja, dice. Esa la, esa la. Hola, Marce. Juan. No, no, Mari. Hola, Mari. Mari, Mari, prende la cámara, Mari. ¿Está apagada? Es Juani. Es Juani. La conferencia, estudio. Hola, Gene. Muy bien, Lisandro, qué buena lectura. Hola, Pepe. Hola, ¿cómo andás? Bien. Qué grande que estás, Marcelo, pará de crecer. ¿Por qué no me elegiste, Rito? Ahí está, ahí está. Marce, estás altísimo. Va el aporte, Marcelo. Mario, vos Justina, también siempre te estás tenés que alto. poner esos colores, Justina. Sí, qué lindo fondo, Mario. Mario, vos también estás alto, Mario González. Mario. Mario González está ancho. Está ancho, está ancho. Bonito la conferencia. Ustedes son amigos. Esta conferencia. ¿El conferenciante está acá? No, no. No, no. No, se fue Muy ella. linda, muy linda. Era muy lejos donde vivía. Capaz, sí, tenía que viajar mucho. Me quedó, me encantó cómo armó todo, muy linda. ¿Eh? Ese conferenciante. Me hacía acordar a Ubaldo, el conferenciante. ¿Por qué? Vive cerca de mi papá de conferenciante. No, no, no. El gallo, el gallo, el gallo le hace la competencia. Cuando Ubaldo habla, habla él también. Sí, pero el conferenciante también tenía su Bartolito. Bartolito. Bartolito era ganador. Póngase contento por el hermoso lector con su salón de rosa. Es naranja. Está la rosa acá. No sabemos qué color es. Nada, lector. Y Mario. Yo pensaba hoy, Ubaldo, si Ubaldo hubiera estado con Noé, cuando estaban subiendo los gallitos, le hubiese dicho, no, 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 Noé, esto no me lo suba al arca, estoy seguro. No, pero ¿por qué no? Porque tengo que subir juntos. Mira, mira, Mario, te está Carlos. buscando la cresta. Mario, te pido por favor ponete tu anteojo. ¿Cómo le vas a desconocer a Ana Victoria? Que estaba al lado. Chao a todos. Chao, Irene. Te agarraron, Anita, vos. Buen día para todos. Lindo día. Chao, chao. Chao. Chao, chao. Chao. Me voy al baño. Hasta luego. Mario González va a mudarse a la congregación. ¿Eh? ¿Qué pasó? Mario González se va a venir a la congregación guaraní, dice. Bueno, bueno. Hola, Cristina. Hola, Marito. ¿Cómo andan? Bien, bien, todo bien. Si él tiene que venir a guaraní, él es mejor en guaraní. Viste, el conferenciante está cerca de mi papá, a 20 kilómetros. Mirá. Sí. Ahí por ahí cerca está. Qué calidad. Entonces, ¿cuántos Agua, kilómetros agua. hay de acá a San Pedro, Mario? Porque él dijo 2000, pero me parece que un poco menos, ¿no? No, no, 1000, hasta ahí está 1400 aproximadamente. Ah, sí, me parece. 1400 kilómetros. Ah, hasta Buenos Aires capaz que Claro. 2000. Que él pensó. Ah, capaz que él le agrega Buenos Aires, sí, sí. Porque de acá a Asunción está 1000 kilómetros. 1100, 1100 más o menos, ¿no? Asunción. Y hasta allá está 300, 300. 1400. Hola, Aye, tanto tiempo. Hola, ¿cómo va? Bien, Hola, Cris. Fabián. Hola, Ani, Así ¿cómo que estás? Cuando quieran, Mario, Bien. ustedes pueden venir a la congregación. Viéndola a ustedes. ¿Cómo, Carlito? Tenemos que hablar con Cristina. Tenemos que hablar con Hablando en Cristina. serio. Con Cristina. ¿Para cuándo Que muy pocas viene veces Guaraní? nos invitan, entonces entramos cuando ¿Cómo que nos pocas invitan. veces? Todos los días le invitamos, todos los días. Todos los días. Oye, Mario. ¿Sí? A la cabeza yo Guaraní me pongo un tiempito. Ah. Ahí Por está. un Puede tiempito, ser. muy bien, muy bien, Fabi, muy bien. Aparte, Gracias. viste Bien, que Fabi. en la asamblea regional el día sábado se animó a aprender un idioma, mudarse donde hay necesidad, estamos cerquita. Ah. Sí, la verdad que sí. Los Claro. martes arrancamos, ahora los martes arrancamos a hacer un curso de guaraní para los Los hermanos que martes, están aprendiendo, Y la que todos mujer juntos. Ah, mira qué Ah, bueno. Yo te iba a escribir, Fabián, yo quiero entrar a ese grupo. El primer curso no me dejaron entrar, ahora voy a entrar seguro. Hola, Mari. Hola, Mario, Cristina, un Grande, beso ¿cómo grande. andan? Nos Chao, vemos la chao, Mari. próxima. Chao, Mari, nos chao, vemos. chao. Chao. Fabián, Fabián, ¿Cierra la sesión? No. Fabián, Mario es más paraguayo que la mandioca, ¿eh? Claro, por eso. Ahí tenés, ya de por sí, Cristina también tiene un compañero que le pueda enseñar. Eso. Sí, Bueno, puede gente, tengo que entrar al curso. Yo tengo que cocinar. Ya de mi hora Ah, es Ahí vamos, posible. Carlos. Sí. Vamos para allá. Ana, vos querés No, no me digas que te va a cocinar bajo el quincho. No, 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 bajo el quincho. ¿Puedo Nos vemos la participar? próxima. Sí, cómo Nos no. vemos entonces. Chao, ¿Va Fabián. a cocinar Gracias por con todo. carbón, con ¿Me da leña? un ¿No va a cocinar? mensaje? No, no, estamos a dieta. Bueno, nos vemos después. Chau, chau. Chao, buenos días, gracias. Ahí te agrego al grupo entonces. Nos vamos. Bueno. Nos vemos. Chao, chao.